daaih zoux leiz-baaix. Maaih haaix nyungc mbuo zuqc guangc nqoi, leiz-baaix nyei hnoi gauh longc jienv jiex. Mbuo Tin-Hungh mienh zuqc jienv zoux wuov leiz-baaix nyei jauv, dongh hnamv yiem biauv wuov mingh zoux dieh nyungc, zuqc daaih leiz-baaix mbuo zaangc ceng Ziouv. Yiem Ziouv nyei eix ziex jienv mbuo maaih maengc njiec hnoi, horpc zuqc daaih leiz-baaix nyei hnoi, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Baamh maaih Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen, dorh jienv njoux en daaih bun yie mbuo, mbuo cingx maaih maengc duqv ziangh njiec hnoi. O, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, zuqc bun Yesu daaih lorz njoux mbuo. Ninh nyei njang-laangc zuqc guangc jienv yiem wuov tin-dorngh, yietc dauh baamh gen daaih njoux yie mbuo, cingx zuqc dieh kouv zoux weic yie mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangc, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangc, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. O, meih zuqc tengx hnamv gaax, yie nyei hnyouv maiv henv, yie cingx daaih maiv oix ceng Ziouv. Leiz-baaix hnoi yie yaac hiuv duqv nyei, mbuo horpc zuqc baaux nzung ceng mbuo nyei Njoux Ziouv, weic zuqc yie maiv ziex nyungc kuonx jienv hnyouv. Yie maiv haih jiex hnyouv caux meih mingh zoux leiz-baaix. Tov meih jongc jiez sin daaih, mbuo lomh nzoih benx daaih, dongh hnyouv nyei mingh zoux leiz-baaix. Leiz-baaix hnoi mbuo zuqc ceng Ziouv, meih haih zanc hnangv naaiv, maiv haih jiex sin Ziouv. Kungx yie ganh caux yie daux gaux, tiux yie hnyouv nzuonx daaih. Yie yaac hnoi-hnoi tengx meih daux gaux, tov Tin-Hungh nyei lamh goiv meih hnyouv daaih zoux kuv mienh. Meih yaac zuqc mangc ganh dauh, ninh mbuo yaac fih hnangv, meih oix mingh ceng mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo zien, meih gauh naaic maiv benx sienx Tin-Hungh nyei jauv, maiv zeiz mangc ganh dauh. Maaih mienh camv nyei yaac meih zoux leiz-baaix. Zoux leiz-baaix nyei jauv, mbuo yaac maiv mangc ganh dauh. Hnangv naaic, yie laengz goiv hnyouv caux meih. Yie gengh duqv meih goiv hnyouv nzuonx daaih. Mbuo za'gengh dongh ei baaux nzung ceng mbuo Zaangc Diex. Yiem naaiv baamh gen kungx hnamv kungx morc, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo? Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh zoih, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zoux da'yie, laauh luic la'nyauv bueix yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zoux Ziouv bun mbuo. Laanh zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, baatc maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zoux Ziouv bun mbuo. Laanh zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, yiem Liaauh Guoqv caux Taiv Guoqv loz fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc juangc jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buonv hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dorngx hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zuqc bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem naaiv oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo dauh mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix jienv lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem. Naaiv gunv mbuo yiem naaiv, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem naaiv oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix jienv lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem. Naaiv gunv mbuo yiem naaiv, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Yie zuangx gorx-youz lomh nzoih naamh gaax, mbuo buoz yungz in zingh maaih hoic mbuo. Ziex dorh kuv mienh yaac zuqc waaic nzengc. Zinh ndaangc yie mbuo maiv hiuv Njoux Ziouv, yie mbuo nyei hnyouv maaih maiv baengh orn. Zuqc dorh yungz in daaih buoz jaiv nzauc. Ih zanc yie mbuo maaih Ziouv Yesu, maaih zuqc dorh in daaih buoz jaiv nzauc. Weic laaix yungz in zoux hoic buonv-sin cingx zuqc dorh nzauc. Zinh nyaanh sai njang laaix ndongc yungz in, mbuo mienh gorx-youz oix zuqc hnamv loh. Zuqc kaux Tin-Hungh cingx duqv baengh orn. Ziouv Yesu. Maiv zuqc dorh in daaih buov jaiv nzauh, weic laaix yungz in zoux hoic buonv sin cingx zuqc dorh nzauh. Zinh nyaanh sai njang laaix ndongc yungz in, mbuo mienh gorx-youz oix zuqc hnamv longx, zuqc kaux Tin-Hungh cingx duqv baengh orn. Lorz noic mingh gorx gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo Iu-Mienh jiex koiv, zien mingh mingh hnyouv maiv longc haaix. Baamh ziouv yiem gaengh taux ngaatc, mbuo maaih lamh kaux cingx hauv sieqv saeng. Maaih maengc nyei mienh cuotv daaih, ziex dorh kuv mienh zuqc leiz baamh gen. Weic laaix meih hiuv njoux Ziouv cingx duqv dorh naanc ndorm mbuo nyei lauh. Sieqv mienh daaih mangc jienv ngorc, mbuo nyei gu'nguaaz dorh mingh sai njang. Aengx zuqc mingh lorz hnyangx laangh, laangh horngc huo njang maiv lamh kaux dorngx. Iu-Mienh za'gengh dorh naanc nzengc taux lorz hnoi zuqc Saadaan hoic mbuo. Lorz hnoi yaac mingh gorx gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo duqv Iu jiex koiv, zien mingh mingh hnyouv maiv longc haaix. Iu-Mienh mbuo gengh dorh nzauh, mbuo maaih lamh kaux weic laaix Saadaan. Hnoi-hnoi buonv hoic jienv mbuo, ziouc taux haaix zanc yiem hnoi duqv sung. Ih hnoi dangh kouv Yesu, yie taux baamh gen daaih tengx mbuo benx sung. Ih hnoi mbuo duqv njoux Ziouv, mbuo yaac zuqc kaux yiem naaiv jiex mingh. Tin-Hungh ziouc njoux jienv mbuo, maiv bun mbuo haih buangv kouv jiex ndaangc. Loz-hnoi yie mbuo dorh naanc, mv baac ih zanc mbuo yietc liuz baengh orn. Loz-hnoi yaac mingh gorx gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo duqv Iu jiex koiv, zien mingh mingh hnyouv maiv longc haaix. Dongh gaengh nangc hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh jiex maaic, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc. Mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux gouv jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maiv hnamv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maaz, tuix bouc sienx wuonv jienv mingh. Dungx ndortv hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietv zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv buangh mbuo haih benx kuv hnangv nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziev jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Meih haiz la'kuqv meih mbuo yietc zuangx, jangx taux meih mbuo dauh dauh zanc-zanc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, weic zuqc mbuo se juangc dauh Tin-Hungh zoux ziouc. Maiv gunv meih gorngv mbuo hnyouv nyei baac, jangx gaux meih mbuo yaac maiv duqv buatc. Yiem hiuv meih mbuo jangx yie mbuo fai? Tov jangx taux deix yie mbuo yiem mbuo meih se. Maiv gunv ih zanc mbuo zuqc bun nzauh, maaih hnoi juangc yiem gu'nguaaic tin-dorngh, weic zuqc Ging-Sou lengc jiex ngaengc waac, ninh maaih bun mbuo haih benx guanh nyei dorngx. Corc hnamv meih mbuo, corc jangx meih mbuo, mbuo Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnamv doic. Maiv gunv yie mbuo yiem ndongc haaix gorngv, mbuo zuqc liouh hnyouv laanh jangx taux laanh yietc liuz. Maiv gunv ih zanc mbuo zuqc bun nzauh, maaih hnoi juangc yiem gu'nguaaic tin-dorngh, weic zuqc Ging-Sou lengc jiex ngaengc waac, ninh maaih bun mbuo haih benx guanh nyei dorngx. Corc hnamv meih mbuo, corc jangx meih mbuo, mbuo Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnamv doic. Maiv gunv yie mbuo yiem ndongc haaix gorngv, mbuo zuqc liouh hnyouv laanh jangx taux laanh yietc liuz. Ih ndorm lungh muonz zanc. Ih ndorm aqv, lungh ndorm zanc fai lungh muonz zanc? Haiz sekv nzieqc nyei hnangv lungh muonz zanc nor, orn ndorm mienh muoz-doic. A'hneiv nyei bun mbuo aengx duqv ih buangh orqc. Wuov nyei, gunv lungh ndiev maaih hmuangx hietv nyei jauv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh beu jienv mbuo baengh orn nyei. Maaih yietc nyungc zunh bungx hnangv ih hnoi gorngv taux mv kang baengc nyei jauv. Maaih deix mienh gorngv mv nzauh lorqc, maaih Tin-Hungh beu jienv nyei, zeiz nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, meih ganh oix zuqc zoux meih nyei gong, oix zuqc goux longx ganh orqc. Naaiv longc jienv haic, ih zanc mbuo buatc baengc aengx faanv jienv mingh weic zuqc norm baengc naaic ninh tiuv jienv mingh, tiuv benx 17 nyungc mi'aqv. Liuz janx zoux ndie mv hingh, daaih dangv dongh siang mv deix. Nor bun mbuo longc jienv haic, bun mbuo faix fim, dongh wuov mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh nyei wuov deix naaic, daaih taux oix zuqc leih go deix, oix zuqc lengc jeiv nyei buang jienv mbuo nyei hmien. Dongh meih mbuo haiz mv nangc suangx leiz wuov deix, tov mv dungx daaih, yiem biauv mangc duqv aqv. Yie mbuo zoux cuotv mbuo yiem biauv mangc duqv buatc nyei. Liuz dongh mbuo, mbuo gox haiz sin mv nangc henv wuov deix yaac tov mbuo mv dungx daaih. Yiem biauv mangc hnangv oc. Gorngv mbuo qiemx zuqc mienh tengx meih mbuo hnangv haaix nor mingh lorz buatc yiem biauv mangc nor, mbuox yie mbuo, yie mbuo haih tengx meih mbuo mingh lorz. Liuz jiex daaih, se gorngv meih mbuo duqv mingh caux meih mbuo nyei cien-ceqv muoz-doic nziaauc liuz, mv dungx daaih. Yiem biauv 14 hnoi liuz cingx daaih bun daaih. Naaiv da'yietv zeiz hungh jaa nyei leiz yaac zeiz nyei. Da'nyeic mbuo zuqc faix fim ninh mbuo nyei, mbuo haaix dauh sin-peix henv nyei naaic zuqc jienv baengc mv baac mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo mingh buangh zuqc ganh dauh dongh sin-peix hei wuov deix nor, mbuo bun baengc ninh mbuo nyei liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo nyei, ninh mbuo kouv aqv hnangv nor. Mv zeiz gorngv kungx hnamv dingc mbuo ganh hnangv gorngv, O, yie henv nyei, yie zuqc mv baac mv benx nyungc. Mv zeiz hnangv nor, mbuo zuqc hnamv deix ganh dauh oc, hnamv mbuo hmuangv doic nor jangx jienv. Naaiv longc jienv haic nyei naaiv mingh bun mbuo jangx jienv gorngv, se gorngv mbuo mingh dorngx dongh wuov maaih mienh camv nyei dorngx yietv buangh liuz, norm ziangh hoc naaic nzuonx daaih nor tov mv dungx daaih leiz-baaix dorngx oc, yiem biauv mangc duqv. Mbuo mv gunv mbuo yiem haaix mv baac Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem nyei oc. Se Tin-Hungh naaic mv zeiz naaiv leiz-baaix dorngx, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo za'gengh zipv zuoqv sienx Tin-Hungh, bungx hnyouv ninh, mbuo hiuv zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv naaic, ninh yiem mbuo nyei hnyouv nyei aqv. Mbuo yiem haaix ninh yaac caux mbuo dongh yiem nyei. Bun mbuo jangx jienv naaiv oc, longc jienv haic. Nor mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih baengh orn wangc siangx nyei. Mv gunv deic-bung maaih ziex nyungc jauv, mbungh mbienv maaih baengc zoux hoic ziex dauh, mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv beu jienv ninh mbuo, beu jienv mbuo hmuangv doic. Ziouv aac, dongh maaih deix buangh zuqc mv kang baengc, tov Ziouv nyei ndie-sai tengx taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hingh jiex, yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, orn ninh mbuo nyei hnyouv oc. Ziouv Tin-Hungh, yaac bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv benx yietc dauh kaux duqv wuonv wuov dauh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov meih tengx deix mienh muoz-doic cien-ceqv yietc zungv dongh buangh zuqc nyei, bun ninh mbuo haih jiex duqv mingh norm ziangh hoc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv se benx yietc hlang jiex nyei ndie-sai, Ziouv yaac benx hlang jiex nyei zorc baengc mienh oc. Ziouv nyei qiex nyei qaqv za'gengh henv haic. Yie mbuo tov Ziouv korv-lienh mienh muoz-doic cien-ceqv dongh buangh zuqc deix baengc nyei wuov deix. Zaangc Diex Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo yiem naaiv nyei ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuo duqv njang-laangc. Dongh mv haih yiem naaiv nyei wuov deix, yiem ziex norm dorngx, yiem ziex norm mungv, yiem ziex norm guoqv yaac juangc norm ziangh hoc ceng Ziouv, baaix Ziouv, baaix zaangc Ziouv, bun meih nyei mbuo duqv njang-laangc oc. Ziouv Tin-Hungh, tov bun yie mbuo maaih sing qiex nyei ceng Ziouv, bun yie mbuo guv jienv yie mbuo nyei ziangh hoc fu-sux Ziouv. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun meih. Yie mbuo dengv yie mbuo Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hello. Jangx mv bungx oc. Mbuo nyei jiu-baang hiuv duqv gorngv maaih ziex norm nyei ninh mbuo zungv haih koi oc. Liuz mv baac mbuo se laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh ziux goux yie mbuo, especially mbuo Seattle jiu-baang ndau wuov se mv haiz gorngv ndongc haaix nyei hniev bun mbuo camv oc. Liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo. Liuz mbuo aengx duqv taux naaiv Ziouv singx dinc. Mv baac yie orn deix hnyouv mbuo mienh muoz yietc zungv mbuo hiuv duqv ndaangc sic hnangv haaix nor oc. Liuz nor yietc zungv orn deix hnyouv mbuo fu'jueiv dauh dauh bun ninh mbuo maaih gong zoux deix yaac haih siou deix baav zinh nyaanh heuc faix fim deix orqc. Mbuo hiuv duqv ndaangc se hnangv nor hiuv deix njiec economy haih njiec aiv, ndortv njiec fai nza'heix fu'jueiv maiv oc. Hnangv yie mbuo ganh i hmuangv nor, yie mbuo a'mbenc ziangx, yie mbuo a'maaic yie mbuo biauv weic zuqc yie mbuo mv oix yiem hlo deix bun yie mbuo orqc, fu'jueiv cuotv nzengc mingh liuz nor, hlo haic bun yie mbuo a'maaic aqv. Liuz mangc gaax norm ziangh hoc naaiv hnangv jaax-zinh corc se maaih nyei nor, mbuo gaanv jienv maaic dangh ziangx mingh zuov jienv haaix zanc, haaix zanc hnangv haaix nor mbuo haih maaic yiem ndaangc sic orqc, liuz fai yaac gomv orqc. Liuz biauv naaiv ih zanc naaiv yie mbuo mingh South End daaih nor, daaih mv qiemx zuqc yiem ndongc naaic camv aqv. Ga'naaiv yie gorngv mbuo ninh mv oix longc guangc nzengc, mv qiemx zuqc longc. Ndau wuov, ndau fu'jueiv naaic mbuo maaiz hnyouv siou bun ninh mbuo, ninh zungv mv oix longc mbuo nyei, ninh mbuo buatc ninh mbuo zungv mv oix longc orqc. Liuz nor, yie gorngv naaiv deic-bung fu'jueiv naaic ninh mbuo ganh oix nyungc, mbuo ganh oix nyungc nor, ganh nyungc nyei. Mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov yietc zungv jiez sin daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Ih ndorm mienh zoqc nyei, yiem go yiem fatv tov mbuo mienh muoz yietc zungv yiem biauv oc. Ndau wuov orn mbuo hnyouv ndau wuov, mbuo yiem haaix aqc baac mbuo gengh da'yietv mbuo zuqc fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh yaac hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv yaac gamh nziex ninh weic zuqc mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor yaac baac Ziouv Tin-Hungh naaic ninh zoux mbuo nyei jien dauh orqc, setv mueiz naaic ninh gengh longx haic bun mbuo. Ninh bun ninh dox fuqv nyei ziangh hoc naaic mbuo hnamv zaic, aa, taux bun ninh bun mbuo buatc njang nyei ziangh hoc naaic za'gengh longx nyei orqc. Liuz nor, dangh baav naaic mbuo buangh aqc nyei qangx mv baac mv dungx ndortv hnyouv weic zuqc Ziouv Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc nyei, mbuo yaac zuqc cing-nzengc caux ninh orqc. Liuz nor, mbuo yiem ih zanc diuh nzung gorngv weic Tin-Hungh hnamv haic mienh orqc, mbuo yietc zungv zuqc bun ninh duqv njang-laangc yiem ninh nza'hmien. Mv diuh nzung naaiv gengh ninh wuov, ninh nyei zien leiz orqc, ninh gorngv weic Tin-Hungh hnamv haic, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev nyei mienh, hnamv mbuo dauh dauh mienh, mv gunv mbuo zoqc nyei, mbuo Iu-Mienh, ninh hnamv mbuo fih hnangv. Liuz mbuo mv dungx hnyouv faix, mbuo mv dungx hiuv gorngv mbuo zoqc nyei fai mbuo oix zuqc nyaiv haic. Nor mv gamh nziex mbuo, mbuo mv nyaiv, mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo bungx duqv laangc hnamv ninh, taaih ninh orqc, bun ninh mbuo duqv njang-laangc orqc. Weic Tin-Hungh hnamv haic mienh, Tin-Hungh hnamv haic mienh, mbuo ziouc daaih gapv nzunc baaux nzung ceng Ziouv. Weic Tin-Hungh hnamv haic mienh, Tin-Hungh hnamv haic mienh, mbuo ziouc daaih gapv nzunc baaux nzung ceng Ziouv. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv nyungc mienh, kaux ninh duqv yie liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh ganh nduqc jauv, Tin-Hungh ganh nduqc jauv, mbuo daaih ninh dorh mbuo mingh tin-dorngh. Weic Tin-Hungh ganh nduqc jauv, Tin-Hungh ganh nduqc jauv, mbuo haih kaux ninh dorh mingh taux tin-dorngh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv duqv yie liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh zien leiz, Tin-Hungh dongh zien leiz, mbuo sienx longx ninh ziouc duqv zien baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh zien leiz, Tin-Hungh dongh zien leiz, mbuo sienx longx ninh ziouc duqv zien baengh orn. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv yiem lungh ndiev, kaux ninh duqv yie liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh ziangh maengc, Tin-Hungh dongh ziangh maengc, duqv zuqc kaux ninh cingx duqv ziangh jienv. Weic Tin-Hungh dongh ziangh maengc, Tin-Hungh dongh ziangh maengc, mbuo oix zuqc kaux ninh cingx duqv ziangh jienv. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc Caux Ziouv Yesu ziangh jienv oc, mbuo hnyouv gengh gorngv mv dungx mbungh mbienv. Jiex mingh diuh wuov, tov fongc horc guanh cuotv oc. Ndau wuov diuh nzung mv baac orn duqv mbuo hnyouv oc. Mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv jaax-zinh, yiem naaiv baamh gen maaih jaax-zinh nyei fai oc? Zinh nyaanh aeqv, maiv haaix nyungc maaih jaax-zinh. Hnangv nor cingx daaih yie mbuo ih hmuangv gorngv, yie mbuo lately naaic yie mbuo gorngv oix retire fai oix take it easy, mv nangc oix zoux gong camv, oix nziaauc oix zoux Yesu gong, Tin-Hungh gong aqv, zoux duqv weic zuqc naaiv bung baamh gen naaiv mbungh mbienv oc. Liuz mbuo hiuv duqv hnangv nor, zinh nyaanh naaic mbuo mingh mbuo haih dorh, mbuo maaih daaih mbuo haih fongc horc tengx ganh dauh, fai haih dorh mingh, you know, nzie ganh dauh fai yaac zoux Ziouv nyei gong oc. Nyungc-nyungc mbuo mv dungx zuov taux setv mueiz nqa'haav hnoi gorngv, O, yie taux 60 lengh hnyangx yie maanc jiez gorn zaaih mi'aqv oc. Liuz mv diuh nzung naaiv yie haiz haaix zanc yaac yietv jangx taux mbuo yaac laengz zingh nyei, Tin-Hungh bun duqv mbuo, mbuo yaac longc duqv nyei, mv baac mbuo yaac zuqc nzie ganh dauh oc. Liuz mv baac mbuo mv duqv laaix zinh nyaanh jauv yiem naaiv baamh gen zoux gorx nzauh daaih zuqc kungx mauv zinh nyaanh, maiv zeiz hnangv nor. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv ziux goux yie mbuo, bun yie mbuo duqv nyanc duqv hopv se meih nyei en, bun yie mbuo maaih dorngx yiem, maaih cie niouv, maaih biauv, se nyungc-nyungc naaiv mv zeiz yie mbuo nyei, yie mbuo hiuv duqv nyei naaiv Ziouv bun daaih. Ziouv aac, ziex nzunc yie mbuo hnamv zaaic meih bun nyei, meih nyei fuqv, mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo zieqv duqv gorngv naaiv meih nyei, yie mbuo za'gengh horpc zuqc fungx nzuonx zoux meih nyei gong, fungx meih nyei buonc bun meih. Gunv yie mbuo hnangv haaix nor baac tov Ziouv Tin-Hungh meih ziex dauh yie mbuo maaih deix yie mbuo mv maaih haih bun taux. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh duqv gauh nyanc gauh hopv, bun ninh mbuo yaac maaih ziepc zuoqv hnyouv bun meih, bun ninh mbuo mv dungx namx hnyouv. Mv gunv duqv gauh nyanc, Ziouv Tin-Hungh yaac mv guangc, weic zuqc norqc zungv yiem ndaamv-lungh mv maaih, Ziouv yiem zungv hnoi-hnoi nzie jienv ninh mbuo orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo baamh mienh naaiv meih lengc jeiv meih zeix yie mbuo daaih, meih hnamv yie mbuo, meih zeix yie mbuo daaih zuangv meih nyei fangx, meih mv guangc yie mbuo, yie mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac bun qaqv Ziouv nyei naamh nyouz za'gengh longc hnyouv fongc horc bun meih yiem ninh mbuo lingh wuonh, ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo maengc zoux meih gong, mv baac oix zuqc fungx longc hnyouv ziepc zuoqv nyei fungx zinh nyaanh dongh meih bun ninh mbuo wuov winh nzuonx bun meih zoux meih gong yiem naaiv lungh ndiev, weic zuqc mangc nyei jauv louc Yesu hnamv daaih mv lauh daaux nqaang. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo za'gengh ziepc zuoqv yaac muangx meih waac yaac gamh nziex hnoi-hnoi mbungh jienv yie mbuo hnyouv oc. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daaih, maiv jaax-zinh nyei fai, jiem nyanc fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz. Se gorngv ih hnoi mbuo nyei jiex daaih, maiv jaax-zinh nyei fai, jiem caux nyanc dongh oix zuqc guangc nzengc loz-maengc. Bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Mv zuqc yietc zungv jiez sin oc. Mbuo baaux nqa'haav laai diuh waac. Nernh nyei Ziouv oc, ken nyei buoz. Mbuo mouz dauh mienh haih buangh zuqc aqc nyei qangx, mv baac dungx ndortv hnyouv. Ziouv Yesu ninh caux mbuo dongh yiem. Mbuo buangh nyei fih hnangv oc. Liuz mv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv Yesu naaic mbuo ziepc zuoqv bun ninh setv mueiz hnangv gorngv the tunnel, hmuangx naaic setv mueiz mbuo buatc njang oc. Mbuo zuqc maaih sienx fim hnangv nor. Nernh nyei Ziouv, ken yie mbuo, dorh yie yangh, tengx yie zoux. Yie kouv haic, yie maux haic, yie nzengc jaax. Jiex domh nzuonx lungh muonz zanc, dorh yie mingh lorz buoqc zaangc, ken yie mbuo, nernh nyei Ziouv, dorh nzuonx biauv. Yie nyei maengc kouv haic, nernh nyei Ziouv, tov yie faatv dongh yie nyei maengc oix lamh nzengc. Muangx yie nyiemv, haiz yie heuc, zaux heix ndopv ken jienv yie, ken yie mbuo, nernh nyei Ziouv, dorh nzuonx biauv. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Yie dingh laaih weic maaih gunv, maaih duqv njoux hungh jienv mingh daaih. Mv baac Ziouv sung buoz cuotv daaih tengx yie. Ok, norm coc zungv mbuo zuqc yietc duqv oc muangx. Ndau wuov nyutc sin, ndau wuov jaax-weiv daaih dorh Ziouv nyei kuv fienx bun mbuo oc. Duqv muangx. Baengh orn ndorm mbuo mienh muoz. A'hmuangx yie duqv caux deix mbuo nyei mienh muoz doic yiem ganh norm saengv, dongh maiv haih maaih qangx caux jienv jiu-baang doic koi leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh, weic ninh mbuo jiu-baang mienh maaih deix hnamv haic Tin-Hungh, yaac hnamv oix buangh mbuo mienh muoz doic. Ninh mbuo ganh maaih jienv baengc mv baac mv jangx taux gorngv oix zuqc nzauh wuov nzauh heix simv ganh dauh, caux jienv mingh juangc buoqc zaangc Tin-Hungh liuz, dongh yietc nyungc zingh nyeic dongh ninh mbuo mv oix, dongh ganh dauh mv oix zipv, ninh mbuo yaac mv oix bun ganh dauh wuov, ziangh haaix caux bouc bun zuqc ninh mbuo. Hnangv nor nor, ndau wuov nyei mbuo cingx daaih jienv taux Da'yietv ndau wuov nyei simv doic, meih simv yie, yie simv meih. Da'nyeic mbuo ndau wuov zorqv ga'naaiv buang jienv mbuo nyei nzuih fai mbuo nyei mba'zorng, mbuo ciuv fai za'gengh mbuo maaih baengc mv baac mbuo yaac mv hor zuqc ganh dauh, liuz ganh dauh yaac mv nyiex fai mv zipv. Hnangv nor mbuo jiu-baang longc mv norm za'eix jienv diqv dien nyei se tengx mbuo simv baengc. Norm baav jiu-baang dongh wuov ninh mbuo mv za'gengh hnangv mbuo jienv taux ndau wuov simv doic, jienv taux longc ndie ndau wuov nzaaux buoz. Mv deix naaiv ninh haih nyiex doic siepv nyei. Liuz mienh muoz-doic mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx ndau wuov nyei hnamv muonc gorngv, o, mbuo jiu-baang la'nyauv haic, zoux mv deix leiz jienv haic. Naaiv se za'gengh tengx duqv mbuo camv haic nyei. Dongh wuov ninh mbuo mv jienv taux simv doic fioux nzengc nyei dorngx nor, ninh mbuo gengh haih nyiex doic, haih bun nyungc baengc ganh dauh siepv nyei oc. Nor se a'hneiv ndau wuov meih mbuo guanh camv dauh tengx jienv mbuo ging hnyouv nyei yaac jienv jienv liuc leiz. Meih ganh yaac zoux gong yiem ndie-sai nyei dorngx hnamv daaih ninh buatc baengc mienh camv, nziex nzunc baav mbuo zungv tengx mbuo nzauh heix haic. Hnangv naaic longx haic, maaih mienh tengx mbuo nzauh heix. Liuz mv daan nzauh heix hnangv, aengx tengx mbuo cuotv za'eix daaih tengx jienv hnangv nor mienh muoz-doic. Se tov longc deix noic yiem mbuo oix zuqc simv doic nyei qangx oc. Naaiv zoux daaih gengh benx yietc nyungc longx nyei weic mbuo yaac weic ganh dauh. Ih hnoi benx nqa'haav laai nyei ndau wuov, benx da'faam kang gorngv taux gapv-jaaix caux ganh. Gapv-jaaix caux ganh hnangv nor nor, yie aengx dorh mbuo mangc deix taux dengv nyei Ging-Sou, dongh wuov mbuo duqv juangc jienv mangc jiez daaih. Norm-norm doz se oix zuqc maaih dengv nyei Ging-Sou dorh mbuo, weic zuqc Ging-Sou benx cong-mengh nyei gorn-ndoqv. Ging-Sou se benx dongh wuov tengx mbuo hiuv duqv longx caux waaic. Ging-Sou nyei waac haih bieqc taux hnyouv, sin caux lingh wuonh. Hnangv nor mbuo nyungc-nyungc mbuo zuqc mangc taux ndau wuov Ging-Sou benx gorn-ndoqv. Jiex daaih wuov mbuo duqv mangc camv nzunc camv kang nyei, i nzunc mi'aqv. Liuz aeqv, yie aengx tengx mbuo nzamc zuotc gorngv maaih buo nyungc cui hnyouv nyei qaqv. Dauh dauh baamh mienh mbuo zoux nyei naaic mbuo mv la'guaih zoux. Maaih nyungc baav cuotv daaih cui mbuo, zoux bun mbuo buatc maaih jaax-zinh, zoux bun mbuo haiz jienv, zoux bun mbuo buatc maaih lamh longc liuz aeqv, mv gunv hnangv haaix nor mv baac mbuo haih njiec duqv qaqv, siev duqv qaqv daaih zoux. Buo nyungc domh cui mienh nyei qaqv se da'yietv se ganh nyei hnyouv oix, janx waac gorngv personal desires fai personal interests. Dongh wuov mbuo oix nyei buonc wuov, ndau wuov ndongc naaic jienv bun mbuo ganh dauh mv buatc jienv, mv baac bun mbuo haiz jienv haic wuov. Jiex mingh da'nyeic nyungc se seix zaangc nyei aapv eix. Seix zaangc nyei aapv eix nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen mbuo benx, mienh benx cuotv daaih, mienh zoux cuotv daaih nzueic kuh mangc lorh haaix yietc zungv deix naaiv benx seix zaangc nyei. Da'faam se benx Saadaan seix hnyouv nyei sic. Saadaan seix hnyouv nyei sic zoux bun mbuo haih mingh zoux cuotv dongh wuov mbuo oix fai mv oix nyei jauv. Naaiv se tengx mbuo mangc taux ninh nyei qorng-zeiv. Buo nyungc cui mbuo baamh mienh, Ging-Sou duqv mbuox mbuo yiem Ye^le^mi 17 zaang da'9 yiemc gorngv mbuox mbuo oix zuqc goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaiv za'gengh ndau wuov mv dingc, mbuo nyei hnyouv naaiv za'gengh guv guaix haic. Mbuo caux mbuo juangc nyanc juangc hopv, caux mbuo juangc nzomz dauh nzomz, caux mbuo juangc coux bueix, caux juangc maengc ziangh, maaih mienh haih mbienv hnyouv bun mbuo. Maaih mienh haih tiuv hnyouv daaih ndau wuov zoux bun mbuo. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih ziex dauh i hmuangv auv oix longc nqox nyei mienh maengc nyaanh daaih cingv mienh daix nqox, nqox oix longc auv nyei mienh maengc nyaanh daaih cingv mienh daix auv, fai doqc daic, gengh maaih. Se gorngv mbuo oix mangc taux ninh mbuo nyei sic, ninh mbuo nyei case nor camv gau mv fungc aqv. Hnangv naaic Ging-Sou caux mbuox mbuo oix zuqc goux longx ganh nyei hnyouv, mv dungx bun haaix nyungc bieqc daaih gunv mbuo cuotv liuz bun longx nyei za'eix benx Singx Lingh nyei za'eix gunv mbuo. Da'nyeic se seix zaangc nyei ga'naaiv. Seix zaangc nyei ga'naaiv nor gengh maaih nzueic dingc aqv. Yiem America deic-bung mbuo gengh duqv buatc ziex nyungc maaih longx liuz aqv. Maaih mienh ninh mbuo cuotv guoqv mingh nziaaux. Maaih deix se oix mingh mangc mienh muoz, maaih deix naaic oix mingh maaiz ga'naaiv mingh shopping. Oix haic mingh shopping. Haaix zanc ndau wuov nyei yie jangx zuqc ndau wuov hiuv mbuo koi wuic, Yietv koi wuic yiem Taiv deic fai yiem Việt Nam maaih deix caux jienv mingh zoux gong nyei mienh nor, ninh mbuo mv daan mingh zoux gong hnangv lorqc, mv baac ninh mbuo aengx bangc wuov norm qangx mingh maaiz ga'naaiv, mingh janx nyei domh hei domh ndau wuov nyei poux mingh maaiz ga'naaiv, weic zuqc maaih ziex nyungc nzueic daaih mbuo buatc oix nyunc duqv yiem Meiv Guoqv deic-bung mv maaih. Hnangv naaic mbuo oix zuqc longc. Hnangv naaic se maaih camv nyungc nyei benx cuotv. Ih jaax hnoi yuoqc mbuo baamh mienh oix jiex ndau wuov se gan sin phone. Gan sin phone. Baac tov gan sin phone gengh maaic duqv longx dingc aqv. Yietc hnyangx naaic gengh se ziex laanv ziex laanv nyaanh cuotv ziex nyungc ziex nyungc siang daaih, cuotv ziex nyungc ziex nyungc za'eix daaih. Wuov dauh buatc wuov dauh nyei nzueic hlo njang, amx fangx daaih nzueic gau. Hnangv naaic yie yaac oix zuqc longc yie nyei norm wuov corc zoux gong nyei, mv baac ninh mv nangc yaauc aqv, amx fangx daaih mv nangc longc meih nyei. Hnangv naaic yaac aengx longc jaa longc jaa. Hnangv naaic gorngv taux seix zaangc yuoqc hnyouv nyei jauv gengh maaih camv haic oc. Zoux ndau wuov Ging-Sou daaih mbuox mbuo yiem Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 16 yiemc mbuox mbuo gorngv, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei. Maaih deix mbuo qiemx zuqc, maaih deix mbuo mv qiemx zuqc, mv baac mbuo ganh hanc oix longc. Maaih deix yietc dauh mienh maaih liuz ziex norm phone. Ndau wuov nyei maaih deix phone naaic longc daaih weic lengc jeiv nyei jauv, ziex nyungc mingh ziex bung. M'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei. M'zing buatc ziouc bun mbuo mueic jieqv. Ndau wuov m'zing maengh nyei mienh naaic ninh mv nangc buangh zuqc mueic jieqv nyei jauv ndongc haaix camv lorqc. Dongh wuov mbuo m'zing longx m'zing njang wuov deix wuov. Mbuo m'zing longx m'zing njang hnangv yie nor, corc mv nangc njang aengx mingh cingv ndie-sai, aengx ndau wuov japv muoz-ziux bun jienv aengx njang njang nyei. Hnangv naaic, mbuo Ging-Sou gengh hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv longx haic. Ndau wuov nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv. Maaih mienh maaih ceng-hlo maaih zoux maux. Naaiv deix yietc zungv se baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Tin-Hungh bun nyei ga'naaiv mbuo se mv zeiz zoux bun mbuo maaih hanc nyei hnyouv, maaih mauv nyei hnyouv, zoux bun mbuo maaih buangv hnyouv, dongh Ziouv Tin-Hungh ceix bun mbuo wuov. Tin-Hungh ceix bun mbuo wuov naaic nyungc-nyungc mbuo buangv hnyouv yiem naaic. Naaiv se benx mbuo mangc jiex daaih nyei Ging-Sou. Liuz aengx da'faam nyungc cui mienh nyei qaqv se benx Saadaan. Saadaan gengh zoux hoic mbuo camv haic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mienh muoz-doic, ndau wuov mbuo ging hnyouv mv ging hnyouv mv bei, yiem naaic mbuo zungv i hmuangv longx nyei, mbuo hmuangv doic longx nyei. Yaac la'guaih maaih diqv dien fai fiuv sic nzaeng cuotv domh jaax daaih. Diqv dien mv ndongc naaic hlo. Ndau wuov nyei horpc doic nyei. Liuz aeqv, nyungc baav hnangv, zoux bun mbuo haiz mv nangc kuh yiem hnyouv hnangv. Gorngv cuotv daaih wuov dauh, gorngv cuotv daaih yaac mv nangc orn wuov dauh hnyouv, wuov dauh aengx dau nzuonx daaih, aav dangh za'naaic nzaeng daaih za'naaic ndau wuov nyei diqv dien yietc norm douh fing hnangv, aav dangh jaa daaih ndau wuov douh mbietc mbiangh mbiangh nyei. Naaiv yietc nyungc benx Saadaan haih dorh mbuo cuoqv mbuo zoux nyei gong. Mienh muoz-doic buangh mv buangh mbei yie, yie buangh maac nyei. Naaiv za'gengh oix zuqc jangx zuqc gorngv ndau wuov Saadaan haic ninh gengh oix zoux nyungc baav daaih zanc-zanc cuoqv jienv mbuo yiem, zoux bun mbuo dorngc Tin-Hungh, zoux bun mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh. Mbuo ndau wuov i hmuangv mbuo hmuangv doic, meih mv horpc yie, yie mv horpc meih liuz naaic, dongh naaic aqv, hungh hec jiex bun Saadaan caeqv mbuo hmuangv doic waaic, caeqv mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo nyei sienx fim lunc. I hmuangv mv horpc doic liuz, ziangh biauv mienh mv maaih maaih baengh orn. Wuov ndau wuov nyei biauv-ziouv ong, biauv-ziouv ong-gux mv buangv hnyouv, biauv-ziouv ong, biauv-ziouv ong-gux maaih dorngx fih nzaeng fih caengx liuz naaic, ziangh biauv nyei mienh naaic yaac mv baengh orn, gengh mv kuh yiem. Hnangv naaic, Saadaan hiuv duqv ninh hnangv haaix nor longc hnyouv za'eix daaih cuoqv mbuo nyei hnyouv naaic, Saadaan hiuv. Liuz aeqv, bun mbuo nzaeng jaax nzaeng duqv ndongc wuov nyei muonh. Nzaeng, diqv zien naaic mv zuqc nzaeng, mv zuqc cuotv qaqv ndongc naaic camv. Nzaeng jaax naaic ndau wuov nyei, qiemx zuqc buonv-sin nyei qaqv camv gau, yaac qiemx zuqc wuom-nzuih camv gau. Nzaeng yietc baan jaax cuotv mingh naaic wuom-nzuih cuotv camv gau, qaqv yaac cuotv camv. Haiz jaax korv-fiqv nyei nor, mv korv-fiqv lorqc, Tin-Hungh bun mbuo gauh longc nyei, mv baac mv zeiz longc mingh naaic nyungc qaqv nyei. Yie gorngv naaiv se caux mbuo jatv weic zuqc yie ganh mv baac ziex nzunc naaic hngongx gau oc, ndau wuov nyei bun ziex nyungc daaih gunv zuqc mbuo. Gorngv taux gapv-jaaix caux ganh, gapv-jaaix caux ganh se benx mbuo nqa'haav laai wuov, wuov nzunc gorngv taux nyei hoc dauh. Mbuo nyei hnyouv oix maaih ziex nyungc benx henv haic nyei qaqv gunv taux mbuo. Cong-Mengh gunv taux mbuo liuz zoux cui mbuo zoux nyei sic. Cong-Mengh Sou da'feix zaang 23 yiemc gorngv, Oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Mbuo baamh mienh zoux nyei sic, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo oix nyei jauv naaiv, nyungc-nyungc yiem hnyouv zoux cuotv daaih. Liuz aeqv, Gorngv Seix Zaangc da'9 zaang da'3 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv, naaiv se yiem seix zaangc nyei nyungc-nyungc sic maaih nyei zeqc naanc, yietc zungv oix zuqc buangh fih hnangv nyei. Baamh gen nyei zeqc naanc naaic maaih camv gau, nyungc-nyungc oix zuqc buangh fih hnangv nyei. Baamh mienh nyei hnyouv maaih orqv sic buangv nzengc. Ziangh jienv nyei ziangh hoc hnyouv yaac buv longh buv dangv nyei. Nqa'haav ninh mbuo ziouc daic. Ziangh nyei ziangh hoc mbuo zoux longx, setv mueiz mbuo daaih oix zuqc daic. Ziangh nyei ziangh hoc mbuo mv zoux longx, setv mueiz daaih oix zuqc daic. Liuz mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo longc mbuo nyei ziangh jienv nyei qaqv zoux haaix nyungc? Dongh wuov mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc wuov, mbuo longc mbuo nyei qaqv mingh zoux haaix nyungc? Weic zuqc setv mueiz daaih dauh dauh daaih guei seix hnangv. Liuz, juqv yiemc weic ganh nyei, dingc weic ganh nyei gapv-jaaix. Jiex daaih wuov mbuo duqv mangc taux buo yiemc. Da'yietv nyanc hopv, norm leiz-baaix yie gorngv taux nyanc hopv nyei jauv. Liuz mbuo hnangv haaix nor zieqv duqv nyanc hopv nyei jauv benx yietc nyungc mbuo zuqc ging hnyouv liuz dingc gapv-jaaix. Ei ganh nyei hnyouv nor mbuo gengh oix nyanc haaix nyungc kuv yaac oix nyanc. Haaix nyungc ndo wuov gaam naaic ninh maaih mueiz. Haaix nyungc ndo wuov nyei maaih wuov junc, maaih orv naaic da'faanh maaih junc nyei nor ninh kuv aqv, ndaang aqv, maaih mueiz aqv. Mv baac dongh kuv ndaang maaih mueiz nyei, mbuo yaac ndo wuov nyei oix cei nyanc naaiv nyungc. Zien-zien naaiv nyungc dongh mv tengx mbuo buonv-sin jiex mv baac mbuo oix. Liuz mbuo yie zieqv duqv liuz nor mbuo ganh hiuv duqv hnangv haaix nor dingc gapv-jaaix weic nyanc hopv nyei jauv. Jiex daaih mbuo gorngv taux longc zinh nyaanh oc. Liuz hnangv nor dingc gapv-jaaix weic zinh nyaanh. Liuz ziangh hoc, hnangv haaix nor longc ziangh hoc. Mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux naaiv benx ziangh hoc gunv mbuo. Mbuo mv haih gunv ziangh hoc, ziangh hoc gunv mbuo nor mbuo za'naaic benx ndo wuov ndortv qangx nyei mienh. Ih hnoi se mangc taux da'feix, da'hmz taux da'luoqc. Da'feix nyungc gorngv taux liuc leiz ziangx gong-bou. Gong-bou naaic maaih camv nyei, maaih mienh liuc leiz maiv mv ziangx. Jiez gorn jiez gorn zoux cuotv zoux cuotv zoux cuotv, gorngv cuotv gorngv cuotv, ceix cuotv ceix cuotv daaih hnangv zoux ih zien hnoi mba'ndorx ndaeqc aqv, faeqv guangc aqv. Maaih mienh liouc gau guai gau kungx hnamv cuotv za'eix, mbuo zuqc zoux nyungc, zuqc zoux nyungc, zoux nyungc, cuotv ziex nyungc longx haic nyei za'eix, mv haih zoux mingh, mv maaih banh zeic zoux mingh, zoux ih hnoi faeqv guangc aqv. Da'feix nyungc, da'hmz nyungc gorngv taux mbietc. Mbuo gapv-jaaix weic mbuo ganh naaiv mbuo mangc taux mbietc, mbietc nyei qaqv. Da'luoqc nyungc, ndo wuov nyei, a'hneiv mbuo mv maaih fu'jueiv yiem naaiv nor bun mbuo gauh hungh hec gorngv, gorngv taux ndo wuov nyei bueix doic nyei jauv, fai ndo wuov nyei human sexuality. Yie mv dorh mbuo bieqc ndongc haaix ndo lorqc, mv baac ndo wuov nyei oix mangc deix statistic yiem naaiv weic zuqc benx yietc nyungc hoic mbuo lungh ndiev mienh benx cuotv ziex nyungc baengc daaih zoux nyauv zoux hoic ganh dauh. Nor mangc gaax mbuo ndo wuov nyei juangc jienv mingh duqv ndongc haaix go. Da'yietv, mangc taux liuc leiz gong-bou. Liuc leiz gong-bou, gong-bou gengh maaih camv. Ndo wuov nyei mienh jienh mienh naaic, mv gunv ninh dingh gong mingh retire mingh mv baac ninh nyei gong naaic daaih mv ziangx. Haaix zanc yaac daaih maaih gong zoux jienv yiem nyei. Mienh jienh mienh naaic, ninh ganh haih lorz duqv gong daaih zoux, ninh ganh buatc gong, ganh buatc dorngx jienv oix zuqc liuc leiz. Dauh dauh mienh jienh mienh naaic gengh ndo wuov nyei zieqv duqv maaih ziex nyungc gong oix zuqc liuc leiz. Yiem seix zaangc mbuo gengh maaih gong camv haic. Liuc leiz gong-bou, mbuo maaih nyei ziex yiemc gong-bou yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc. Maaih mienh haih lorz duqv gong zoux hungh hec nyei. Maaih mienh naaic lorz duqv gong zoux siepv gau, lorz daaih zoux i ziex hnoi hnangv faeqv guangc aqv. Zoux ndo wuov nyei i ziex hlaax nyieqc hnangv faeqv guangc aqv. Aengx mingh lorz yaac lorz duqv nyei, gengh peix fuc gau. Haih lorz duqv gong siepv nyei, mv baac maiv haih yiem wuov zoux gong lauh. Maaih mienh haih ndo wuov nyei buatc gong, haih mbenc gong cuotv, bun gong cuotv, daaih mv baac ganh mv haih zoux mv ziangx. Kungx oix ndo wuov mbenc cuotv mbenc cuotv hnangv zoux mv ziangx. Maiv gunv mbuo qiemx zuqc zoux fai zoux haaix nyungc, haih benx gong-bou hniev fai gong-bou heng, maaih mengh dauh hlo fai maiv maaih yietc deix mengh dauh, maaih nyaanh hlaax camv fai maaih nyaanh hlaax zoqc, mbuo oix zuqc hoqc longc noic zoux taux ziangx. Da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang Mbuo doqc da'nyeic Ti^mo^tai da'4 zaang da'7 mingh taux da'8 yiemc nor, mbuo buatc mv deix Ging-Sou nyei waac orn hnyouv taux mbuo. Zoux nyei naaic mbuo zuqc zoux taux ziangx. Mbuo mangc Ging-Sou oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Naaiv Baulo gorngv nyei waac, yie longc nzengc qaqv. Mv zeiz deix dien hnangv, yie mv zeiz la'guaih zoux hnangv. Yie gengh longc nzengc Tin-Hungh bun yie nyei qaqv. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Baulo gorngv ninh tiux nyei ziangh hoc ninh mv za'gengh, ninh mv hnangv ndau wuov mangc naaiv mangc wuov. Ninh za'gengh mangc jienv tiux Tin-Hungh bun ninh tiux nyei dorngx, ninh gengh mangc jienv wuov mingh, ninh gengh tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz, yie zoux longx aqv. Ninh sienx nyei doz, Tin-Hungh bun ninh hiuv duqv nyei zien leiz naaic ninh za'gengh maiv bungx guangc, ninh za'gengh ei jienv wuov zoux. Mv bun ndortv yietc nyungc. Tin-Hungh juix bun ninh yiemc yiemc gong naaic, mv gunv ndongc haaix aqc ndongc haaix kouv, ninh oix zuqc, ninh za'gengh ei jienv wuov mingh. Zuqc mienh mborqv, zuqc mienh wuonx loh, zuqc mienh zoux doqc ninh, ninh yaac mingh taux hungh diex nza'hmien weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh, meih oix zuqc mingh taux hungh diex nza'hmien douc yie nyei waac bun hungh diex. Mingh nyei ziangh hoc ninh zuqc ging-borqc camv gau, mv baac ninh gengh ei jienv wuov mingh. Da'8 yiemc, ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi baengh fim nyei siemv zuiz jien se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie. Maiv daan bun yie hnangv. Baulo gorngv, mv zeiz kungx bun yie ganh hnangv oc, mv zeiz yie ganh duqv hnangv oc. Mv zeiz kungx bun yie ganh hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Baulo gorngv, Tin-Hungh maaih ziangx ningv bun jienv mbuo, dongh wuov maaih noic mingh taux dorngx, maaih noic diev jienv mingh taux dongh wuov Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo mingh nyei dorngx wuov. Se gorngv haaix dauh mv zeiz mingh gau ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei faeqv guangc mingh taux dorngx nor, Tin-Hungh oix bun ningv mbuo benx zingh nyeic. Mv zeiz kungx Baulo ganh duqv hnangv. Dauh dauh dongh hnamv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, wuov deix mbuo ei jienv naaic zoux, mbuo za'gengh duqv. Mv baac mbuo haiz korv-fiqv gau. Yiem mbuo nyei m'zing ndaangc, yiem mbuo nyei da'luonh zuonv, mbuo buatc maaih ziex dauh gorx-youz caux mbuo jiez sin daaih. Sienx liuz Tin-Hungh jorm hnyouv gau caux jienv mbuo zoux leiz-baaix, caux jienv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, caux jienv mbuo liuc leiz ziex nyungc gong-bou. Maaih ziex dauh mingh gau, mv hnangv Baulo gorngv nor, ndortv mi'aqv, dingh mi'aqv, daaux nqaang mi'aqv. Fai ndo wuov buatc seix zaangc nyei jauv nzueic, za'naaic mingh zaaix bung, mingh mbiaauc bung, piatv ninh mbuo, Tin-Hungh dingc daaih bun ninh mbuo mingh taux dorngx duqv zipv nyei ningv wuov. Yie ganh nyei m'zing, yie ganh nyei mienh muoz, maaih ziex dauh piatv. Yie ganh haiz gorngv taux naaic haiz hnyouv mun nyei. Maaih deix buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Maaih dauh yie mbuo mienh muoz hnamv gau Tin-Hungh. Wuov zanc coqv taux naaiv Seattle daaih, yiem sunx, juangc sunx taux Seattle daaih, ninh mv haih mienh nzaangc, ninh hnamv haic Tin-Hungh, mv hiuv duqv hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Norm-norm, ndo wuov nyei, norm-norm weekend วันเสาร์ วันอาทิตย์ ninh hiuv duqv yie mv doqc sou liuz naaic, kungx heuc yie caux jienv ninh, heuc yie mbuo hmuangv doic daaih gapv zunv daaih, ndo wuov baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ging-Sou yaac norm ziangh hoc yaac mv gaengh maaih, yaac mv gaengh haih doqc, mv baac baaux nzung. Weic zuqc yie yaac hnamv baaux nzung, yie yaac oix nzung nor, nzung sou nzung pou norm ziangh hoc se yie haih doqc duqv deix, mv gaengh liouc mv baac haih doqc duqv cuotv, haih doqc duqv mingh. Hnangv naaic norm-norm weekend ninh oix gapv doic daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Njiec taux ndiev California caux jienv njiec, njiec mingh ninh buangh zuqc yietc kang sic, seix hnyouv nyei sic, lotv nziangc jaax, ndo wuov nyei mbienv, ninh nyei sieqv, ndo wuov nyei, za'naaic gingx huv, cuotv ndo wuov nyei zuqc zoi cuotv ga'nyiec, lotv mingh liuz aeqv, domh lotv truck jiex nganx ninh nyei sieqv muonc nzengc. Ninh za'naaic ndortv hnyouv, ndortv hnyouv biaux cuotv Tin-Hungh, guangc jienv ninh nyei auv, guangc jienv ninh nyei fu'jueiv, guangc jienv guaav fun, maiv gunv haaix nyungc aqv. Za'naaic mingh la'guaih benx ndo wuov guangc guonx jiex naaiv jiex wuov, mingh gan wuov dauh, gan wuov dauh, gan wuov dauh, gan wuov dauh, hnangv naaic. Haiz korv-lienh nyei, maaih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, liuz aeqv, bun seix hnyouv nyei sic zorqv cuotv mbuo nyei sienx fim mingh. Mingh gau domh jauv domh jung hnangv Baulo gorngv nor, mv duqv taux dorngx liuz mv duqv ningv. Dongh jiez gorn daaih zoux gong maiv ziangx nyei mienh, maaih camv nyungc nyei zoux bun ninh mbuo hinc cuotv naaiv nyungc fiem-fingx. Dongh wuov zipv gong siepv nyei, zipv gong hungh heic nyei, zipv daaih liuz zoux mv ziangx. Yietc nyungc se maiv ei yietc nyeic fai mou zeiv. Mienh dingc ziangx nyei yietc nyeic, mienh dingc ziangx nyei mou zeiv, mbuo mv oix ei wuov zoux. Hnangv mbuo mingh lorz gong oc, ndo wuov gong-ziouv ninh dingc ziangx, ndo wuov meih oix zuqc zoux yiemc gong, zoux yiemc gong, aengx zoux wuov yiemc gong, ndo wuov ziangh hoc oix zuqc ndo wuov nyei doix. Maaih deix mienh mv kangv zoux ei ndo wuov gong-ziouv paaiv. Maaih deix mbuo Giduc mienh jiu-baang maaih ziangx leiz, mbuo zuqc ei jienv wuov leiz mingh. Mv baac mbuo haiz ei mv duqv, mbuo mv oix ei ndo wuov nyei nzengc, weic zuqc ganh maaih fiem-fingx muonc. Naaiv yiemc mienh naaiv ndo wuov maiv ei yietc nyeic fai maiv ei mou zeiv liuc leiz gong-bou naaiv, ninh mbuo maaih fiem-fingx muonc. Maaih dauh baav naaic muonc gau mv fungc aqv. Ndo wuov nyei gorngv deix dien hnyungv, hungx deix ninh wuov bung, ziangv deix ninh wuov bung, nziangc deix ninh wuov bung hnangv. Ninh gorngv naaic mienh baac baac ndo wuov nyei gorngv ninh aqv, baac baac gorngv doqc ninh aqv, baac baac ziqv ninh aqv. Liuz mbuoqc mv duqv mi'aqv. Daaih zoux leiz-baaix naaic muangx yietc norm doz, haiz doz baqv mbuo camv, nzuonx mingh za'naaic butv ga'qiex mi'aqv. Mbuo mienh nor mv nangc zoux janx nor, ninh mbuo, ninh mbuo mv horpc hnyouv fin-saeng zunh nyei doz nor, ninh mbuo gengh text daaih bun fin-saeng fiev fienx daaih fungx mingh leiz-baaix dorngh gorngv fin-saeng doqc doqc nyei. Janx nor ninh mbuo gengh maaih hnangv nor zoux. Mbuo mienh nor mv nangc zoux mv baac siou yiem hnyouv, mingh butv yiem hnyouv, fiem-fingx muonc daaih. Mienh zoux eix leiz mbuo daaih zoux leiz-baaix, wuov dauh gorngv waac hniev deix bun mbuo zipv mv duqv, biaux nzuonx mi'aqv. Wuov dauh zoux ndo wuov nyei ninh jiex jauv ninh mv mangc yie, caux ganh dauh gorngv waac nyei, caux ganh dauh ndo wuov nyei gorngv ndo buangh doic nyei waac nyei, dangh jiex yie nza'hmien yaac mv caux yie gorngv waac, naaic mangc yie mv jiex mi'aqv. Fiem-fingx muonc, diuc nzunc naaiv yie mv mingh lorqc. Nzuonx mingh aengx mbuox hmuangv doic, haaix dauh haaix dauh wuov, buatc ninh caux wuov dauh gorngv waac caux dauh nanv buoz, caux dauh nanv buoz ndaangc wuov, mbuo mv gaengh buangh COVID wuov. Mv baac caux yie naaic ninh mv nanv buoz yaac mv gorngv nanv buoz hnangv, liemh yie yaac mv oix mangc. Hnangv naaic ninh nyei auv ninh nyei nqox gorngv, hnangv naaic mingh dorh meih nyei hmien mingh naaic nyungc dorngx zoux haaix nyungc laeh? Yiem biauv duqv niaa. Naaic wuov dauh aengx cui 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 dangh ziangh biauv mienh maiv oix mingh zoux leiz-baaix aqv, mbuoqc mv duqv wuov dauh mienh zoux nyei sic bun mbuo. Ziex zien naaic ninh nziex ninh nyei hnyouv mv hnangv nor, hungh hec bun yie oc. Yie dauh lov naaiv hnangv nor. Yie dauh lov naaiv yie ndo wuov nyei mission focus. Se gorngv yie maaih ziangx yietc nyungc jienv bun yie, yie zuqc liuc leiz nor, yie gengh guv jienv mangc jienv wuov zoux. Liuz aeqv, ga'hlen mienh yiem yie fatv yie mv baac yie haih bungx lorz meih mbuo nyei oc. Yie haih bungx lorz nyei. Maaih deix naaic jiex jauv naaic hnangv jaax yie mv maux gau mv mangc mbuo mv buatc mbuo nor maaih nyei oc. Yie oix mbuox mbuo gorngv yie dorngc naaic norm dorngx camv nyei. Weic zuqc yie yietv dingc hnyouv haaix nyungc, yie jienv haaix nyungc nor, yie za'naaic mangc jienv wuov, oix zuqc ei jienv wuov zoux taux ziangx. Mv zeiz nor dangh yie haih la'kuqv bungx ndortv. Yie sienx gorngv maaih dauh maaih camv dauh nyei mbuo mv baac nziex haih hnangv nor. Fiem-fingx muonc, maaih deix naaic ceng-hlo oc, ceng-hlo ndo wuov nyei, mbuo benx yietc dauh maaih ndo wuov nyei mv zeiz la'guaih pli plaaix nyei mienh, mingh taux leiz-baaix dorngh naaic mbuo oix mienh zieqv mbuo daaih caux mbuo gorngv waac, ndo wuov nyei gorngv daaih nyei waac yaac benx dongh wuov maaih taaih ginx nyei waac bun mbuo. Liuz se gorngv mbuo mv duqv zipv naaic nor, mbuo yaac mv oix mingh aqv. Maaih deix hnyouv ngaengc, mborqv nzaangc dorngc mingh ndortv norm ndo wuov en mingh. Maaih deix hnyouv ngaengc, ndo wuov nyei kungx ei ganh nyei hnyouv. Maaih laanh baav mienh naaic zoux gong mv ziangx weic zuqc ninh hnyouv ngaengc. Ninh maiv oix ndo wuov zoux ei dingc daaih nyei leiz, mv baac weic zuqc ninh buatc horpc hnangv nor, hnangv nor zoux naaic longx, hnangv nor zoux naaic maaih lamh longc, liuz ninh za'naaic kungx ndo wuov ei wuov hnangv liuz mv kangv ei yietc zuangx mienh camv dingc daaih nyei leiz. Naaiv se maaih yietc yiemc hnangv nor, zoux gong mv ziangx nyei mienh maaih yietc yiemc hnangv naaic. Da'nyeic yiemc se gamh nziex ndo wuov nyei zoux maiv longx. Oix zoux nyei mv baac yie nzauh heix haic, gamh nziex haic, dangh yie zoux daaih mv horpc mienh nyei hnyouv liuz mienh gorngv yie. Maaih taux ziangh hoc wuov jiu-baang lorz ndo wuov ziex sic mienh, jiu-baang qiemx zuqc ziex sic mienh, qiemx zuqc mv yiemc mv yiemc gong-mienh. Maaih ziex dauh yie sienx gorngv yiem hnyouv naaic ninh mbuo haiz, yie hnamv Tin-Hungh nyei, yie yaac hnamv norm jiu-baang nyei, yie yaac oix maaih buonc fu-sux nyei. Mv baac mv norm gong naaiv Yie haiz ndau wuov mangc yie ganh nyei, ndorqc yie ganh nyei cong-mengh, ndorqc yie nyei banh zeic, ndorqc yie nyei qaqv, ndorqc yie nyei ziangh hoc. Liuz aqv, daaih mv haih zoux aqv. Zoux daaih aav dangh ndau wuov nyei mv horpc mienh nyei hnyouv. Ndau wuov nyei zoux daaih nziex ganh dauh ndau wuov mueic jieqv yie. Maaih deix naaic ndau wuov nzauh heix hnangv nor nyei, ndau wuov nzauh heix ganh dauh mueic jieqv ninh mbuo zoux longx nyei jauv, fai nzauh heix ganh dauh laaic mbuo caangv mienh nyei gong. Maaih ziex dauh wuov horpc zuqc zoux, horpc zuqc bun wuov dauh dauh zoux. Se gorngv mbuo naaiv dongh mv yiemc mienh mbuo la'guaih mingh zipv nyungc gong nor, aav dangh naaiv zuqc mienh daanh aqv. Naaic maaih ziex dauh zanc naaic samh-soqv samh-soqv, bungx ndortv bungx lorz mbuo nyei qangx. Se gorngv Tin-Hungh hietv hnyouv mbuo, zeiz nyei mbuo haih maaih mv nzoih dongh wuov mbuo hnamv daaih nyei. Mv baac gorngv mbuo haiz ndau wuov jiu-baang mienh gox yaac zipv mbuo, liuz aeqv, mbuo ganh yaac maaih hnyouv nyei. Mv gunv mbuo nyei cong-mengh banh zeic mv nzoih, mv baac mbuo haiz maaih hnyouv nyei, dongh naaic nyungc mienh haih ceix duqv faaux daaih longc. Ganh dauh haih njaaux, ganh dauh haih dorh douc mbuo duqv nyei. Tin-Hungh yaac haih zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv ceix mbuo faaux. Hnangv naaic, maaih i yiemc mienh dongh wuov zipv gong daaih zoux mv gau domh jauv domh jung nyei faeqv guangc fai bungx guangc. Yietc yiemc se maiv ei yietc nyeic fai mou zeiv nyei mienh. Da'nyeic yiemc mienh se ndau wuov hnyouv ba'laqc faix jiex ndaangc mingh, gamh nziex maiv zipv, gamh nziex mv zoux, dangh nzauh heix zoux mv mingh, nzauh heix bungx ndortv, nzauh heix mienh daanh, nzauh heix ndau mienh mangc faaux mueic, nzauh heix mienh nzorng mbuo. Mv zanc naaic mv bungx laangc ganh, qaqv zatv ganh zatv ganh njiec. Liuz zanc naaic mv bungx laangc bun Tin-Hungh longc, mv bungx laangc bun jiu-baang longc mbuo. Maaih mv deix i yiemc mienh. Liuz leiz gong-bou maiv ziangx, maaih deix se benx hungh heic bungx lorz gong. Maaih deix naaic hnamv gong nyei, mv baac hungh heic bungx lorz. Hungh heic bungx lorz ganh nyungc, bun ganh nyungc daaih nyauv hnyouv, weic zuqc mbuo benx m'normh ba'laqc laic haic. Haiz deix hnyouv yaac tiux jienv mingh muangx, haiz deix mienh gorngv hnyouv tiux mingh muangx, tiux mingh muangx. Maaih laanh baav mienh naaic gengh m'normh laic gauh oc. Mbuo caux mv dauh gorngv jienv waac naaic, ninh haiz deix ninh daaih com aqv, haaix nyungc meih gorngv haaix nyungc, naaic gorngv haaix dauh, ziangh haaix gorngv daaih. Ndau wuov nyei maaih dauh baav mienh naaic m'normh laic gauh. Mv zeiz meih nyei sic, ganh dauh nyei sic, mv baac m'normh laic gauh, haiz liuz nzuih yaac siepv, gaanv deix mingh jiem naaic jiem naaic aqv. Dauh baav mienh naaic hnangv nor. Maaih laanh baav mienh haiz liuz haaix nyungc ziouc tiux mingh mangc, tiux mingh muangx. Jangx zuqc yiem mbuo deic-bung naaic se mbuo yiem juangc laangz oc. Mbuo yiem juangc laangz, mbuo yaac mv haih ndau wuov cell phone, ndau wuov haaix nyungc juix fienx. Haiz mienh gorngv dien hnyouv liuz nor, gengh ndopv ndopv nyei tiux mingh mangc aqv. Aav dangh nor daaih ziangh laangz mienh daaih, ziangh laangz mienh daaih gapv zunv nzengc wuov mangc. Mbuo guenx hnangv nor, haaix nyungc siang, haaix nyungc dongh wuov mbuo mv buatc guenx nor mbuo oix mangc. Haiz mienh ndau wuov nyei maaih haaix nyungc sic naaic oix mangc. Ndau wuov nyei yiem yie mbuo deic-bung maaih dauh yie mbuo mienh ciouv gau, ih zanc ninh guei seix mi'aqv, ninh nzuonx seix mi'aqv. Za'gengh ciouv gau dauh lov naaic, ndau wuov nyei kungx mborqv mienh hnangv. Ninh nyei auv naaic gengh se jiex, longc ziex dauh daaih mborqv duqv mun, mborqv duqv doqc, gengh mborqv mbungv nauv, mborqv nziaamv siqv nzengc. Mv lauh mv lauh daaih haiz ninh auv ndau wuov nyiemv nzengc gauh camv lungh muonz zanc nyiemv. Nyiemv daaih ngoic ngoic nyei nyiemv, ga'hlen mienh oix zuqc mingh njoux weic zuqc ninh nqox gengh mborqv duqv ninh doqc haic. Liuz mv daan naaic hnangv, ninh zungv aengx mborqv ninh maa, mborqv ninh maa, ndiqv ninh maa. Ninh maa zioux ninh, zioux liuz ninh nqa'haav, ninh za'gengh butv baengc daaih ninh nyei buoz, i jieqv buoz ngau, zaux yaac ngau nzengc. Mv baac gengh ciouv daic, ong naaic ciouv gau. Ninh kungx แสดงหนัง bun mienh mangc. Ninh kungx zoux sic yiem naaic yie mbuo nyei laangz bun mienh mangc. Yie jangx zuqc yietv ndau wuov gorngv taux mienh ciouv mienh doqc nyei jauv, dauh lov gengh haiz gengh doqc gau. Yietc nyungc korv-fiqv haic ninh mv duqv sienx Tin-Hungh. Yie mbuo mingh kuinx ninh, ninh maiv kangv sienx. Mv daan naaic hnangv, yie mbuo dorh sienx nyei mienh maaih ziex dauh ninh aengx mingh hemx, aengx mingh ngongh ngongh nyei hemx, mingh ziangv jienv hemx, heuc ninh mbuo cuotv Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc nyiemv jienv cuotv Tin-Hungh. Gengh beqv dingc aqv, dauh lov naaiv. Maaih laanh baav mienh naaic hnyouv nangv, hnyouv nangv, maiv maaih ngaih touh yietc deix. Faeqv guangc gong nyei mienh se ndau wuov nyei maaih nyungc baav mienh se benx bungx lorz gong. Mbuo maaih dorngx jienv nyei mv baac za'naaic mbuo ndau wuov nyei bungx lorz mingh, faeqv guangc fai an njiec an njiec, an lauh daaih ninh za'naaic gong ndau wuov piatv qangx fai ninh maiv haih zoux mingh. Maaih deix se hnyouv nangv haic, maiv maaih ngaih touh, hnyouv beqv, hnamv duqv nangv, maiv hnamv taux ih hnoi zuqc diev kouv weic njang hnoi duqv longx. Maaih dauh mienh, dauh baav mienh naaic gengh ga'qiex beqv gau. Guai nyei, maaih banh zeic nyei, mv baac mienh zoux haaix nyungc horpc mbuo daaih naaic beqv gau mv fungc aqv. Oix zuqc oix, oix zuqc horpc hnyouv wuov norm qangx norm zanc. Mv horpc hnyouv, mv horpc ndau wuov mbuo nyei eix liuz, ndau wuov benx domh mienh mv baac butv daaih hmien maiv maengh maiv hmuangx, dopc tin dopc deic nyei, zorqv ga'naaiv faeqv guangc nzengc ndau wuov nyei mingh mi'aqv. Maaih deix ndau wuov nyei yiem wuov gapv zunv doic nzaeng, ndau wuov caangh laangh gong, caangh laangh dangh, ndau wuov nyei dieh dangx ndiqv mbaang nzengc. Mbuo mangc janx cuotv ndau wuov TV, cuotv ndau wuov YouTube, ninh mbuo siou mv deix fangx naaic camv gau. Dauh baav mienh naaic za'gengh hnyouv nangv yaac hnyouv beqv haic. Zoux gorngv mv dungx ba'laqc beqv, mv dungx ba'laqc nangv nor, longx gau, ninh nyei zingh nyeic naaic longx gau, ninh banh zeic naaic longx gau, ninh yaac maaih ziex nyungc qaqv. Mv baac weic hnyouv nangv hnyouv beqv, za'naaic benx yietc dauh mv kangv ndau wuov zipv gong daaih mv haih zoux mv ziangx. Maaih deix se maiv maaih gapv-jaaix ndau wuov bun ganh dauh. Maiv maaih gapv-jaaix bun ganh dauh. Haaix zanc maaih mienh daaih lorz nor, hungh hec nyei mingh tengx mienh. Mv baac mbuo ganh naaic, mbuo ndau wuov nyei maaih dorngx jienv gau, mv baac mbuo mv maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh, yaac mv maaih gapv-jaaix bun ganh dauh. Ndau wuov nyei mv haih gorngv no, janx waac gorngv wuov mv haih gorngv no. Mienh muoz-doic daaih lorz mbuo, wuov dauh yaac haiz ndau wuov maaih en-zingh bun mbuo nyei, mbuo oix zuqc mingh tengx ninh. Wuov dauh yaac benx mbuo nyei ndau wuov muoz-doic cien-ceqv, wuov dauh yaac benx mbuo nyei a'nziaauc doic. Hnangv naaic, mv dauh lorz taux mbuo yaac oix zuqc mingh tengx, wuov dauh lorz taux yaac oix zuqc mingh tengx, wuov dauh lorz taux yaac oix zuqc mingh tengx. Mv maaih gapv-jaaix bun mienh. Liuz wuov, sueih mienh longc mbuo nyei qaqv, sueih mienh longc mbuo nyei ziangh hoc, sueih mienh longc mbuo nyei banh zeic zingh nyeic. Liuz naaic, mbuo maaih gong jienv gau, horpc zuqc zoux taux ziangx mingh, mv baac mbuo nyei buonc mv duqv zoux ziangx aqv. Mingh tengx mienh zoux ziangx mienh nyei bun mienh, mv baac mbuo ganh nyei mbuo bungx ndortv mingh. Hnangv naaic, zoux gong mv ziangx nyei mienh aah, maaih camv yiemc nyei, dongh wuov hnangv gorngv jiex daaih naaiv, bun mbuo ganh zieqv gaax mbuo ganh. Se gorngv mbuo benx yietc dauh zoux gong mv ziangx nyei mienh, zoux jiez gorn daaih aqv, guangc jienv wuov bungx ndortv, bungx ndortv, bungx ndortv nor, hoqc tiuv deix mbuo nyei, tiuv deix mbuo zoux gong nyei jauv. Maaih gapv-jaaix weic mbuo ganh, dingc gapv-jaaix weic mbuo ganh, aengx dingc gapv-jaaix weic ganh dauh. Mv dungx bun ganh dauh ba'laqc ndau wuov nyei heuc duqv mbuo hungh hec jiex ndaangc mingh. Se gorngv mbuo benx gu'kuotv njien nyei mienh, benx hungh hec zunc nyei mienh aah, longx nyei lorqc. Mv baac se gorngv mbuo ba'laqc hungh hec haic naaic, mienh yaac hnangv janx waac gorngv nor, take advantage. Mienh haih heuc duqv meih hungh hec, heuc duqv meih siepv. Liuz nor ndau wuov nyei ninh mbuo ganh dauh horpc zuqc mingh heuc nyei, mv baac ninh mbuo mv lorz ganh dauh oc, kungx heuc meih hnangv oc. Mbuo juangc hmuangv doic fih hnangv nyei. Hmuangv doic naaic, ndau wuov meih nyei fu'jueiv haaix dauh ndau wuov meih heuc gauh duqv, meih zunc nzuih gauh siepv nor, meih kungx oix heuc m'dauh hnangv. Aeqv, ganh dauh naaic heuc ndau wuov kuotv hniev dueiv hniev daaih meih mv nangc heuc. Zoux mienh zoux daaih naaic, dongh wuov meih oix loc heuc camv wuov dauh naaic, ninh haiz meih mv baengh bun ninh aqv. Ninh haiz meih mv baengh bun ninh. Ninh haiz meih ba'laqc zatv ninh haic. Ninh haiz meih ba'laqc ndau wuov nyei longc ninh nyei qaqv camv haic. Ganh dauh muoz-doic wuov zoux haaix nyungc mv heuc deix ganh dauh. Hnangv naaic ninh za'naaic haih funx gorngv ninh benx domh mienh nyei nouh, benx domh mienh nyei nouh gauv fai nouh beiz bun domh mienh. Naaiv se cou-cou nor gorngv mbuo mv gorngv muonc jiex mingh, mbuo gorngv taux da'hmz se mbietc. Da'hmz nyungc gorngv taux mbietc. Mbietc naaiv benx yietc norm dongh wuov yie hungh hec nyei taan mbuox mbuo mv baac aqc duqv bun yie ganh ndau wuov nyei zuotc daaih zoux. Mbuo nyei buonv-sin maaih ziex nyungc gapv daaih, maaih ndau wuov nyei ziex nyungc ngaengc caux mau nyei jauv gapv jienv. Mv baac benx yietc nyungc mau jiex dongh maaih mbungv gunv yiem mbuo nyei buonv-sin se mbietc. Mbuo mangc yiem mbuo nyei ziangh sin naaic, ziex norm dorngx naaic ninh maaih mbungv, ninh maaih orv liuz ninh maaih jaan, maaih mbungv zorpc jienv gunv jienv mingh, maaih mbungv caengx jienv mingh. Yiem nqorngv njiec taux ndiev zaux-ndoqv maaih mbungv caengx nzoih nzengc. Mv baac mbietc mv maaih mbungv caengx. Mbietc mv maaih mbungv caengx, kungx maaih jaan, maaih orv, maaih ndopv zorpc jienv hnangv. Mv baac mbietc zoux nyei gong gauh henv jiex ziangh sin mbuo maaih mbungv caengx jienv nyei dorngx. Mbietc mau jiex. Aeqv, mv baac mbietc zoux nyei gong naaic gauh henv jiex ziangh sin zaangc mbuo gapv qaqv daaih zoux nyei gong. Liuz mbuo nyei buonv-sin nyei jaan naaic, diuh diuh jaan, yiemc yiemc jaan, domh jaan, jaan-dorn, mbuo zoux gong lauh, mbuo longc lauh naaic ninh haih nyuiz nyei. Ninh kouv nyei, mbuo tiux lauh naaic mbuo sin zaangc yaac kouv nyei. Mbuo ndo wuov bouh ga'naaiv hniev yaac haih nyuiz nyei, mbuo nyiex ga'naaiv hniev yaac nyuiz nyei. Mv baac zoux haaix nyungc mbietc nyei jaan yietc liuz maiv nyuiz. Ziangh hnoi gorngv waac taux lungh muonz, lungh muonz ziangh muonz gorngv taux lungh njang yaac duqv, lungh hnoi nyanc ga'naaiv nyanc mbu'ziex nzunc ninh yaac tengx meih liuc leiz. Mbuo horngh haic mbietc nyei qaqv. Gorngv waac mv maaih ziangh hoc dingh yaac duqv. Nyanc ga'naaiv mv maaih ziangh hoc dingh yaac duqv. Yie korv-lienh haic yie m'sieqv dorn ndau wuov, haaix zanc caux yie mingh wuov, mienh camv dorngx fai gauh camv nor mingh cuotv guoqv, mingh ndau wuov buangh mienh muoz koi wuic nyei ziangh hoc nor, yie naaiv hungh hec. Ziangh muonz gorngv yaac duqv, da'faanh mienh lorz ga'naaiv bun yie nyanc, lorz wuom bun yie hopv, maaih mienh caux yie njaaux, gorngv dongh yie oix gorngv nyei, ziangh muonz gorngv yaac gorngv duqv. Aeqv, ninh mv zeiz ndau wuov nyei waac, ndau wuov nyei camv nyei mienh, mv zeiz ndau wuov liouc yiem gorngv waac nyei mienh. Liuz ninh oix zuqc yiem wuov zueiz jienv caux mienh muoz gorngv waac maaih deix, ndau wuov nyei mv haih gorngv daaih, yie mv maaih waac gorngv daaih nor, yie zorqv ninh nyei nzaaux gorngv nzengc aqv. Ninh oix zuqc njiec. Ninh oix zuqc ndau wuov zueiz jienv wuov fai souv jienv wuov tengx yie njiec, weic zuqc mbuo mv njiec naaic, mbuo mienh mienv nyei naaic, dangh mienh yaac mangc ndau wuov mbuo yaac mv zeiz. Hnangv naaic nor ninh nyei buonc ninh oix zuqc njiec yiem wuov njiec, njiec hitv dangh naaic ninh nyei kamx-bui yaac nyuiz, hmien yaac mun, weic zuqc qaqv njiec corng jienv ndau wuov hmien nyei jaan, dorh hmien nyei jaan daaih longc. Yietc kang yietc kang wuic ziangx ninh gorngv mbuox yie gengh meih diev kouv dingc, ndau wuov njiec gau hmien mbiex nzengc. Bun yie naaic hungh hec, yie daaih lortc yie nyei, gorngv yie nyei hnangv. Naaiv yietc nyungc tengx mbuo mangc taux ndau wuov mbietc nyei jauv, mbietc nyei gong mbuo mangc mv deix fangx. Mbietc nyei gong ninh haih zoux cuotv ziex nyungc. Dongh wuov dauh lov nyei mbietc, mbuo yietc zanc haih mingh ceng Tin-Hungh, yietc zanc haih mingh zioux mienh, haih mingh gorngv mienv nyei waac. Dongh wuov sung mbietc, dongh wuov diuh mbietc, mbuo gorngv cuotv nyei waac naaic, maaih deix haih benx ndie, maaih deix hnangv wuov janx waac daaih fangx hnangv congx buonv daic mienh nor. Mbuo gorngv nyei waac naaic gengh hnangv yunh nor, hnangv yunh hnangv fai nor. Hniev nyei waac naaic, hniev nyei waac naaic hnangv yietc norm domh, ndau wuov domh yunh cuotv bunh dangh cuotv daaih buonv mienh mungh longh nzengc wuov. Aeqv, maaih deix ndau wuov nyei m'jangc dorn nyei waac gauh camv naaic benx domh yunh nyei ndau wuov hniev-soux, weic zuqc maaih waac cuotv aengx maaih qiex njunh caux jienv, maaih nda'maauh nyei qiex njunh caux jienv cuotv daaih. Aeqv, m'sieqv dorn nor gauh camv nor mv nangc hnangv nor, mv baac m'sieqv dorn nyei ndau wuov waac naaic hnangv wuov M16 nor. Mienh muoz-doic longc buatc jiex M16 naaic daaih siepv, daaih duqv liouc, daaih duqv camv. Yietc zanc naaic daaih gengh luoqc luoqc nyei daaih, m'jangc dorn nyei domh benx domh yunh. Aeqv, mbuo gorngv longx nyei ziangh hoc naaic ninh maaih ndau wuov nyei tengx mienh, orn mienh nyei ndie. Mv baac se gorngv mbuo gorngv waac, gorngv waaic nor, mbuo gorngv ciouv nor, ninh haih daaih zoux hoic mienh. Aengx mangc mv kuaaiv fangx oc. Mbuo nyei waac, waac yiem nzuih cuotv naaic, ninh gunv jatv duqv nyei lorqc. Ndau wuov nyei waac yiem nzuih cuotv naaic, waaic nyei waac naaic ninh gengh ndau wuov zoux mienh mun gau, zoux mienh doqc gau, zoux mienh kouv gau. Yiem naaiv nyei mienh maaih haaix dauh m'sieqv dorn ndau wuov zuqc nyiex jiex nqox nyei waac, zuqc naaic mungh mungh longh longh nyei, hnangv zuqc ndau wuov janx mborqv mueiv zuqc norqv nor. Mbuo dauh dauh oix hnangv nor zoux nyei fai? Maiv oix lorqc. Mv oix, mv baac weic mbuo gunv mbuo nyei ga'qiex mv njiec. Mbuo nyei ga'qiex dorh mbuo, cui mbuo gorngv nyei waac haih zoux bun ganh dauh ndongc naaic mun. Liuz aeqv, maaih qangx mbuo hnamv nzuonx. Mbuo gorngv liuz mbuo hnamv nzuonx. Hnangv ndau wuov, hnangv mbuo nyei nzuih gorngv cuotv mingh nyei wuom-nzuih liuz aeqv, wuom-nzuih fai wuom-nzuih, maiv hiuv duqv, maaih deix gorngv wuom-nzuih, maaih deix gorngv wuom-nzuih. Yiem nzuih cuotv mingh nyei wuom naaic gorngv wuom-nzuih naaic nziex hnangv deix nyei. Mv baac hnangv wuov yiem nzuih cuotv mingh nyei wuom wuov, mbuo mv oix longc da'nqaang, mbuo yaac mv haih siou da'nqaang. Maaih ziex nzunc mbuo gorngv nyei waac naaic, doqc gau mun gau mienh gorngv cuotv mingh, hitv deix mbuo hnamv nzuonx, oix siou nzuonx yaac mv haih siou mv nzuonx. Se gorngv domh mienh gorngv doqc fu'jueiv, domh mienh longc nyei waac bun fu'jueiv naaic gengh hoic fu'jueiv camv gau. Ih jaax hnoi dongh wuov fu'jueiv zuqc domh mienh zioux ninh mbuo, zuqc domh mienh daanh ninh mbuo, zuqc domh mienh ndau wuov longc waac mun nyei gorngv doqc ninh mbuo wuov, hlo daaih maaih ziex dauh fu'jueiv za'naaic ndau wuov nyei weih dov nzengc. Maiv haih zoux banh zeic weic ganh, weic zuqc domh mienh ba'laqc gorngv mun ninh mbuo jiex jaax cong mingh, gorngv doqc ninh mbuo jiex jaax cong mingh. Maaih deix mbuo yiem naaiv jangx taux zinh ndaangc meih nyei die meih maa mbuo gorngv meih mbuo nyei waac wuov, hemx meih mbuo nyei waac ndongc wuov ciouv wuov, yietv jangx taux nor zoux bun mbuo zungv mun hnyouv. Waac ninh maaih deix qaqv oc, hnangv ndau wuov janx nyei waac naaic maaih camv gau, maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mbuo ndau wuov mv gorngv muonc, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Cong-Mengh Sou 18 zaang nyei 11 yiemc, hnangv nor ging hnyouv mbuo, nzuih nyei hatc maaz haih bun mienh ziangh fai daic. Ni, jang yie bun mbuo mangc fangx, liuz nzunc mbuo mangc Ging-Sou. Ging-Sou gorngv nzuih nyei hatc maaz haih bun mienh ziangh fai daic. Naaiv se maaih nangh nyei qaqv caux daic nyei qaqv yiem mbuo nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac. Ziux ninh a'hneiv gorngv nyei waac ziouc winh nzuonx bun ninh. O yoc, maaih ziex dauh ei mbuo gorngv cuotv mingh nyei waac, ziex nzunc naaic mbuo gengh maiv oix deix waac da'nqaang bun mbuo. Mbuo maiv oix deix waac winh nzuonx bun mbuo. Se gorngv ei deix waac winh nzuonx bun mbuo nor, mbuo fungc haih zipv duqv. Se gorngv mbuo zipv mv duqv nor, mbuo hoqc seix zanv liemh jienv yie ganh, hoqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, ndau wuov nyei haih tiuv mbuo gorngv cuotv nyei waac benx yunh, benx cang, benx congx, tiuv daaih benx maaih lamh longc nyei oc, benx ndie haih tengx duqv mienh. Mv baac zien-zien yiem hnyouv nor, mbuo gengh mv maaih haaix dauh oix mbenc jienv gorngv naaiv nyungc waac nor naaic doqc lorqc. Mv baac benx cuotv daaih nyei jauv-louc bun mbuo mbuoqc mv duqv, zipv mv duqv, mv buangv hnyouv liuz aeqv, mbuo cingx daaih longc hniev nyei waac gorngv cuotv hnangv. Cong-Mengh Sou 21 zaang 23 yiemc, haaix dauh goux ganh nyei nzuih caux mbietc, haaix dauh goux ganh nyei nzuih caux mbietc, beu duqv ganh maiv zuqc sic. Haaix dauh haih beu duqv ganh nyei nzuih caux mbietc, liuz za'naaic tengx mbuo beu jienv mbuo ganh simv cuotv taux sic nyei jauv. 24 yiemc, zoux maux ceng-hlo nyei mienh duqv mbuox heuc, dongh zoux maux caux ceng-hlo nyei mienh duqv mbuox heuc ga'naaiv-huotv. Naaiv Ging-Sou nyei waac. Za'naaic duqv norm siang-mbuox nyei loh. Duqv norm siang-mbuox heuc ga'naaiv-huotv. Ninh kungx zoux maux ceng-hlo hnangv. Hnamv daaih mv maaih haaix dauh oix longc norm siang-mbuox heuc ga'naaiv-huotv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo zoux maux caux ceng-hlo nyei mienh nor, zuqc mienh bun norm siang-mbuox mbuo. Mbuo nyei die mbuo nyei maa bun jienv norm mbuox mbuo wuov, ninh mbuo mv heuc mbuo norm mbuox. Ninh mbuo tengx mbuo tiuv ganh norm mbuox bun mbuo mi'aqv. Da'yietv Bide da'3 zaang 19 yiemc gorngv, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, yaac oix duqv longx nyei hnoi i nyungc. Yiem seix zaangc oix duqv njien-youh orn-lorqc, yiem seix zaangc oix duqv longx nyei hnoi nor, oix zuqc hnangv nor zoux. Wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc. Baav tov aqc gorngv mv fungc aqv. Wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc, maiv dungx gorngv waac doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc gunv i nyungc, gunv nzuih caux gunv mbietc. Weic zuqc se gorngv nzuih ninh mv morngx nor, mbietc ninh yaac maiv haih gorngv waac mv cuotv. Mbuo zorqv nzuih gapv jienv liuz, meih bun mbietc ca'benc binc ninh, tinx ca'benc binc ninh, ndau wuov nyei gorngv mangc gaax cuotv nyei fai, ninh ziouc maiv cuotv. Hnangv nor Ging-Sou cai gorngv ndau wuov nyei mbietc caux nzuih naaic mbuo zuqc haih juangc jienv gunv. Gunv duqv mbietc yaac zuqc gunv duqv nzuih. Singx Nzung 34 zaang 13 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun mbietc gorngv orqv nyei waac. Nzuih meix yaac maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Mbuo buatc Ging-Sou yiem ziex norm dorngx tengx mbuo fingv taux gunv mbietc caux gunv nzuih, gunv mbietc caux gunv nzuih meix. Mv baac se gorngv mbuo gunv hnyouv mv njiec, ndouv mbuo gunv duqv mbuo nyei mbietc caux mbuo nyei nzuih njiec. Gunv maiv njiec, weic zuqc hnyouv ninh cui deix qaqv cuotv daaih, ninh cui deix ga'qiex cuotv daaih. Liuz mbietc ziouc oix zuqc louc, oix zuqc gorngv cuotv, njiouv cuotv yiem hnyouv mv buangv hnyouv nyei dorngx. E^fe^so 4 zaang 29 yiemc aengx borqv jienv gorngv, maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh puix ninh mbuo qiemx zuqc weic bun muangx nyei mienh duqv longx. Yie nzunc nzunc ndaangc oix faaux naaiv daaih ndau wuov taan Ging-Sou bun taux mbuo. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc yie gorngv daaih nyei naaic mv tengx mienh. Mv baac yie daux gaux waac yie tov Tin-Hungh bun, Tin-Hungh longc yie benx jaa-sic, yie gorngv cuotv daaih nyei waac bun zipv nyei mienh haih bieqc hnyouv. Da'yietv haih bieqc hnyouv, hungh hec bieqc hnyouv. Da'nyeic daaih haih ndau wuov muangx liuz duqv haiz Tin-Hungh nyei doz. Weic zuqc mbuo baamh mienh gorngv nyei waac naaic ninh, mbuo funx jienv gorngv longx nyei, mv baac zipv nyei mienh maaih ziangh hoc ninh mbuo haih zipv daaih muangx daaih mingh ganh bung mingh ganh nyungc. Mbuo mv funx jienv gorngv hnangv wuov, mv baac ganh dauh ninh zipv daaih ninh bieqc hnyouv mingh wuov bung nor ninh za'gengh hungx jienv naaic ei jienv naaic longc. Gauh longc jienv jiex se mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv. Mbuo daaih zoux leiz-baaix ziangh hoc mbenc mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh mbenc yie nyei hnyouv ih ndorm zoux nyei leiz-baaix da'yietv bun yie maaih njiec nzingx hnyouv buoqc zaangc meih, ceng meih. Da'nyeic daaih dongh Tin-Hungh oix fingv yie, Tin-Hungh oix njaaux yie nyei waac, tov Tin-Hungh bun yie haih duqv hiuv, haih duqv zipv, haih duqv haiz. Liuz hnangv nor nor, mienh zunh nyei doz naaic mv gunv haaix dauh faaux daaih zunh, mbuo duqv gorngv benx Tin-Hungh nyei waac mbuo a'hneiv zipv. Mv zeiz nor mbuo ndau wuov sienv jienv mienh, ginv jienv waac haaix joux oix muangx kuh muangx mbuo muangx. Dongh haaix joux waac mbuo mv tengx mbuo nyaiv mbuo nyei norm sietv wuov nor mbuo mv muangx. Dongh haih tengx mbuo nyaiv duqv mbuo nyei sietv nyei dorngx nor mbuo oix muangx naaic. Singx Nzung 141 zaang 3 yiemc aengx borqv jienv mbuox mbuo, naaiv se benx ndau wuov nyei Ndaawitv Hungh Diex tov Tin-Hungh nyei waac, yaac benx, yaac horpc zuqc benx mbuo nyei daux gaux waac. O Ziouv aac, tov gunv yie nyei nzuih hnangv zuov gaengh mienh zuov gaengh nor. Tov goux jienv yie nyei nzuih meix nyei gaengh. Ndaawitv Hungh Diex ninh fingv hiuv duqv taux gorngv ninh ganh nyei nzuih, ninh ganh nyei mbietc naaic ninh maiv haih gunv, weic zuqc nyungc-nyungc yiem hnyouv cuotv daaih. Liuz ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, tov gunv jienv yie nyei nzuih benx zuov nyei gaengh bun yiem yie nyei ziangh maengc. Tov goux jienv yie nyei nzuih meix nyei gaengh. Nzuih meix, nzuih naaiv mbuo yietv koi gaengh daaih, bun mbietc ninh bungx cuotv nyei naaic maaih ziex nyungc longx caux waaic. Hnangv naaic nzuih meix benx gaengh bun mbietc. Nzuih meix benx gaengh bun mbietc liuz aeqv, ndau wuov nyei Ndaawitv Hungh Diex cingx daaih mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, tov meih tengx yie gunv jienv yie nyei nzuih meix. Haaix zanc yie nyei nzuih meix koi nyei gaengh bun mbietc zoux nyei gong, mbietc bieqc cuotv gorngv nyei waac zoux nyei gong, maaih lamh longc. Naaiv yaac horpc zuqc benx mbuo nyei waac. O Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie gunv jienv yie nyei nzuih, gunv jienv yie nyei mbietc, gunv jienv yie nyei nzuih meix, benx gaengh gorngv nyei waac zipv nyei jauv wuov. Mbuo hlaau zunv mbietc nyei qaqv liuz mbuo bieqc ndau wuov nqa'haav laai wuov kang. Mbietc maaih maengc caux daic nyei qaqv. Cong-Mengh Sou 18 zaang 21 yiemc. Mbietc maaih nangh fai maaih maengc caux maaih daic nyei qaqv yiem deix mbuo longc, dongh mbuo gorngv cuotv nyei waac ceix mienh fai, yungz mienh fai, orn hnyouv mienh fai? Fai gorngv doqc mienh fai? Gorngv mun mienh fai? Zioux mienh fai? Mbietc cingx daaih maaih maengc caux daic nyei qaqv. Ging-Sou gengh tengx mbuo fingv yiem mv norm dorngx ndo gau. Liuz aeqv, mbuo nyei nzuih meix benx gaengh koi nqoi daaih bun mbietc zoux gong. Mbuo nyei mbietc benx yietc nyungc ceix orn-lorqc hnyouv. Mbuo nyei mbietc benx yietc nyungc ceix orn-lorqc hnyouv. Hnangv naaic mbuo muangx mienh gorngv longx nyei waac tengx duqv mbuo. Mbuo mingh buangh ndie-sai, ndie-sai zaah mbuo nyei baengc daaih, ndie-sai gorngv waac orn hnyouv mbuo, tengx duqv mbuo longx gau. Ndie-sai gorngv, meih nyei baengc naaiv meih maaih 6 hlaax nyieqc fai 3 hlaax nyieqc hnangv loh. Oix nyanc hnyouv nyanc aqv, oix zoux hnyouv zoux aqv. Zien-zien meih nyei maengc ndongc wuov ndaauv mv baac se gorngv ndie-sai ninh gorngv-baeqc, ninh la'guaih zaah dorngc meih nyei baengc, la'guaih cai dorngc daaih hnangv naaic gorngv, meih nzuonx mingh meih qaqv mbenc meih nyei maengc daaih, mv lauh daic, mv lauh daic, yie 3 hlaax nyieqc 6 hlaax nyieqc meih gengh daic. Weic zuqc meih hnangv nor sienx daaih meih nyei nqorngv-famv yietv zoux gong mbenc ganh ndau wuov taux setv mueiz nyei jauv, mbenc ganh taux gamh nziex nyei jauv, mbenc ganh taux hiuang hienv nyei jauv, nqorngv-famv ziouc benx cuotv ziex nyungc im haic nyei ndie, im haic nyei ga'naaiv cuotv daaih buangv buonv-sin nzengc, ziouc jiez gorn mbenc meih nyei jaan, nyuotv mbenc meih nyei jaan zoux gong, ndau wuov nyei nyuotv jienv njiec, mba'nziu biomv nziaamv camv jienv faaux, piom oix zuqc ndau wuov nyei tauv qiex camv jienv faaux, zoux hoic jienv meih nyei buonv-sin mingh, mv lauh meih gengh haih daic. Hnangv naaic, gengh mv deix Ging-Sou nyei waac gengh ndau wuov nyei dongz duqv mbuo seix haic lorqc. Gengh dongz duqv mbuo seix gau. Dongz yie ganh ndaangc, weic zuqc yie ganh benx yietc dauh qiemx zuqc mv deix Ging-Sou camv haic nyei mienh. Hnangv nor mbuo mingh cingv wuov ninh mbuo orn hnyouv sai fai ninh mbuo heuc counselor, cingx daaih jaaix gau, weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac naaic gorngv daaih orn hnyouv mbuo, gorngv daaih ceix mbuo, bun hnyouv qaqv mbuo. Mbuo mingh maaiz ninh mbuo cong-mengh hnangv. Mbuo mingh maaiz ninh mbuo nyei orn hnyouv waac hnangv. Mbuo mingh buangh ndie-sai yaac fih hnangv nyei, mbuo mingh maaiz ninh mbuo cong-mengh, maaiz ninh mbuo orn hnyouv waac hnangv. Ninh mbuo therapist ziex dauh nyei oc. Cong-Mengh Sou 21 zaang 23 yiemc mbuox mbuo gorngv, tengx mbuo simv sic. Mbuo nyei mbietc naaiv gorngv mbuo haih gunv duqv mbuo nyei mbietc, haih gunv duqv mbuo nyei nzuih meix nor, tengx mbuo simv ziex nyungc sic. Yie hnamv daaih mienh muoz-doic hiuv nyei, yiem yie mbuo deic-bung naaic maaih mienh gengh ndau wuov liouc haic gorngv waac-huv. Gorngv waac-huv henv gau, jiex naaiv ndau wuov com-com, jiex wuov com-com, aav dangh nduov mienh i bung nzaeng jaax, i bung nzaeng jaax daaih nor mingh zaah mingh zaah daaih gorngv wuov dauh gorngv cuotv daaih liuz baeng daaih gorngv aqv. Baeng daaih gorngv aqv, ndau wuov nyei ninh aeqv, zanc naaic dorngc ninh aqv, ndortv ninh aqv, weic zuqc zien-zien ninh mv hnangv wuov, mv baac ninh mingh dorh waac mingh gorngv jaav cuotv mienh qiex jiez nzaeng jaax daaih zuqc baatc. Weic zuqc yie ong-zeiv benx yietc dauh ndau wuov nyei tengx muangx mv deix sic nyei mienh. Nor maaih camv nyungc naaic duqv zuotc, camv nyungc duqv hiuv nyei nyungc. Aengx E^fe^so da'feix zaang 29 yiemc mbuox mbuo gorngv, mbietc se ndau wuov nyei maaih ceix mienh faaux nyei qaqv. Ceix mienh faaux nyei qaqv. Cong-Mengh Sou 141 da'faam jang mbuo mangc liuz aqv, benx domh laatc gaengh, benx domh laatc gaengh bun mbuo nyei ziangh maengc. Mbietc caux nzuih meix zoux nyei gong se benx domh laatc gaengh bun mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv nor mbuo bieqc taux da'luoqc, da'luoqc wuov kang gapv-jaaix, dongh wuov mbuo zuqc gunv. Hnangv nor ndau wuov nyei da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz kang ndau wuov gapv-jaaix dongh mbuo zuqc dingc weic mbuo ganh wuov, mbuo gorngv ziangx mi'aqv. Nqa'haav laai se benx ndau wuov nyei yietc nyungc bueix doic nyei jauv fai janx waac gorngv human sexuality. Liuz aeqv, yiem mbuo human sexuality ninh haih mingh bieqc taux ndau wuov nyei yietc nyungc baengc fai yietc nyungc qaqv gunv taux mbuo benx ndau wuov nyei sexual addiction. Bueix doic fai saeng nyei jauv benx yietc nyungc henv haic nyei qaqv gunv jienv ziex laanh mienh, lengc jeiv nyei bun taux m'jangc dorn. Mv norm hoc-dauh naaiv ndau wuov gauh camv ninh mbuo mv oix dorh daaih gorngv yiem leiz-baaix dorngh. Naaiv gauh camv naaiv longc yiem wuov lengc jeiv nyei qangx caux dongh wuov maaih mv nyungc ปัญหา nyei mienh, lengc jeiv nyei dongh wuov mbuo m'jangc dorn fai m'sieqv dorn gunv ganh mv njiec yiem bueix doic nyei jauv, yiem saeng nyei jauv, ndo wuov nyei, liuz oix zuqc mingh lorz ndie-sai, maaih deix oix zuqc bun ndie donv, buatc zuqc ba'laqc-beqv haic. Maaih deix ndo wuov nyei zoux cuotv sic daaih oix zuqc mingh buangh ndo wuov nyei ninh mbuo therapist, dongh lengc jeiv nyei zaah taux nyungc baengc nyei mienh. Mingh yiem wuov gorngv hnangv yiem ndau-baaix dorngh pou-tong, ndo wuov fin-saeng mv nangc dorh norm houx-dauh daaih zunh. Weic zuqc mbuo mienh ndo wuov nyei mv guenx taux naaiv nyungc houx-dauh nyei jauv. Mv baac yie oix zuqc gorngv yie haiz jienv bun mbuo, weic zuqc mv zeiz dongh norm qangx liuz mv zeiz dauh dauh duqv hiuv yie gorngv nyei waac naaiv tong lungh ndiev. Hnangv naaic maaih mienh yaac oix muangx, maaih mienh yaac oix hiuv, maaih mienh yaac qiemx zuqc hiuv. Maaih mienh ndo wuov nyei yiem ganh norm guoqv, yie mbuo mingh koi cai-doix wuic yiem Vietnam wuov, yietv gorngv taux mv kang jauv-louc, nqa'haav hingv maaih mienh bingx jienv daaih mbuox gorngv taux mv deix jauv-louc bun ninh mbuo naaiv camv gau. Jiem-fioux fin-saeng yie heuc ninh lengc jeiv nyei njaaux taux norm houx-dauh, weic zuqc ninh zoux gong yiem mv deix dorngx. Mienh bingx jienv mingh naaic ninh nyei waac naaic, dongh wuov ninh mbuo nyaiv gau zungv maiv haih gorngv cuotv yiem mienh camv nyei dorngx. Domh mienh diex maac maaih deix naaic zungv mv hiuv, maaih i hmuangv maaih deix hiuv, deix zungv mv hiuv nyei sic. Jienv haic gunv taux mbuo baamh mienh nyei maengc. Mbuo baamh mienh wangc siangx nyei jauv naaiv, da'yietv buonv-sin wangc siangx, qiemx zuqc maaih buonv-sin wangc siangx. Da'nyeic qiemx zuqc maaih hnyouv wangc siangx, fai nqorngv-famv hnamv nyei jauv wangc siangx. Da'faam qiemx zuqc maaih lingh wuonh wangc siangx. Se gorngv buonv-sin nyei jauv naaiv ninh maiv wangc siangx liuz ninh nyauv nzengc jangx-dauh mienh nyei maengc. Hnangv naaic yie jiex daaih ndo wuov nyei oix zuqc dorh daaih gorngv taux bun mbuo duqv hiuv. Bueix doic nyei inv, bueix doic nyei inv se hlo haic, benx laanh baav mienh ninh ganh gunv ninh ganh mv njiec. Dauh baav mienh ninh nyei norm inv naaiv gengh hlo gau, ninh gunv ninh ganh mv njiec. Ninh dorng jaa daaih ninh nyei auv ninh nyei nqox yaac gunv ninh mv njiec. Dongh wuov maaih bueix doic nyei jauv gunv ganh mv njiec nyei inv naaic mv nyungc mueiz naaiv, qiemx zuqc mingh lorz ndie-sai. Qiemx zuqc mingh lorz ndie-sai yaac aengx qiemx zuqc mingh lorz ninh mbuo heuc sex therapist, lengc jeiv nyei hiuv duqv taux mbuo ndo wuov nyei maaih naaiv nyungc nyei mueiz, naaiv nyungc nyei inv gunv taux mbuo wuov. Cingx daaih haih zanv duqv mbuo njiec ndo wuov nyei mv simv, simv duqv cuotv taux zoux zuiz nyei jauv. Ih jaax hnoi maaih mienh ndo wuov nyei Janx ninh mbuo mingh caa fu'jueiv, mingh caa ganh dauh, zoux bun ninh mbuo ndo wuov nyei dorngc sic daaih oix zuqc mingh wuonx loz-loz-hmuangx wuov. Ninh mbuo mingh caa mienh daaih daix wuov, mbuo jangx duqv wuov zanc wuov, ninh mbuo heuc Green River Killer. Dongh yiem naaiv lauh deix nor mbuo hiuv duqv mv dauh Janx-gouv. Ninh maaih sexual addiction, ninh maaih naaiv nyungc bueix doic nyei inv daaih, ninh gunv ninh ganh mv njiec. Ndo wuov nyei dorh ninh mingh daix ziex dauh m'sieqv dorn, bueix liuz daix, bueix liuz daix hngaqv, daaih dorh ndo wuov sin m'nqorngv mingh zoi ganh norm dorngx, sin guangc ganh norm dorngx liuz bun ninh mbuo mv haih gapv sin, daaih mv haih lorz mv buatc. Hnangv naaic, naaiv benx yietc nyungc zuiz, benx yietc nyungc zuiz nyei qaqv linh taux mbuo baamh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih haih biaux duqv nzengc ndo wuov nyei nyungc-nyungc buonv-sin nyei baengc nyei fai? Biaux mv ndutv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo pou-tong baamh mienh maaih nyei sic, maaih nyei baengc naaic, mbuo daaih ndo wuov nyei haih ei jienv naaic mingh nyei. Nduqc nyungc nyei mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux naaic, mbuo sin zaangc naaic maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc borngz. Mbuo oix zuqc guai, oix zuqc hoqc hiuv daaih liuz aeqv, ndo wuov Tin-Hungh maaih waac-dau, Ging-Sou maaih waac-dau bun mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc inv, maaih haaix nyungc baengc, ninh maaih jauv cuotv nyei. Mv baac maaih mienh naaic ninh gemh jienv nyaiv daaih mv mingh lorz mienh, mv mingh lorz ndo wuov ndie-sai tengx, ziang naaic yietc liuz siouc kouv. Maaih camv nyungc nzungh, maaih camv nyungc nzungh zoux bun laanh baav mienh maaih nitv zuqc bueix doic nyei jauv. Ninh maaih nzungh nyei. Nyungc-nyungc ndo wuov nyei miev cuotv mbuo nyei ndo wuov ndeic fai cuotv mbuo nyei zuangx miev nyei dorngx wuov, dongh wuov mv benx nyei ndo wuov miev daaih zorpc jienv daaih naaic, nyungc-nyungc ninh maaih nzungh. Aeqv, mbuo zuqc haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx ninh nyei nzungh cui ninh cuotv daaih. Liuz aeqv, oix zuqc mingh zorc yiem wuov nzungh. Se gorngv mbuo kungx japv gu'nguaaic gaatv gu'nguaaic gaatv gu'nguaaic, ninh daaih nzungh, ninh daaih cui jienv cui jienv daaih, ninh daaih maiv haih nzengc. Ih dorh mbuo mangc deix taux ninh mbuo zaah daaih nyei jauv. 2014, ninh mbuo zaah daaih gorngv, yiem Meiv Guoqv deic-bung, 3 mingh lorz 6%, 3 gouv mingh lorz 6 gouv nyei mienh yiem America deic-bung buangh zuqc ndau wuov nyei, naaiv nyungc ndau wuov nitv doic fai bueix doic nyei inv. Naaiv 2014 wuov hnangv. Ih zanc daaih naaic zungv aengx gauh, ninh zungv aengx gauh ndau wuov camv faaux. Ninh mbuo zaah daaih yiem America deic-bung naaiv, maaih ndau wuov 12 laanv mingh lorz 30 laanv mienh nitv zuqc bueix doic nyei inv. 12 laanv mingh lorz 30 laanv nitv zuqc bueix doic nyei inv. Hnangv nor cingx daaih yiem ndau wuov nyei internet ninh mbuo ndau wuov nyei, dongh wuov ninh mbuo zoux laengh gaengv nyei fangx bun mienh mangc, fangx nangh fangx daic wuov, gengh duqv nyaanh camv gau mv fungc aqv. Yietc hnyangx yietc hnyangx naaic ninh mbuo gengh duqv gengh ziex million nyei nyaanh camv gau. Ninh mbuo heuc pornography industry. Za'gengh duqv nyaanh camv haic. Weic zuqc mbuo mv maaih fu'jueiv nor, yie aengx gorngv gauh muonc deix dien. Mv daan naaic hnangv, maaih mienh mv buangv hnyouv ninh mbuo nyei auv, mv buangv hnyouv ninh mbuo nyei nqox, nitv zuqc naaiv nyungc jauv daaih, ninh mbuo aengx zoux ตุ๊กตา bun m'jangc dorn bun m'sieqv dorn longc. Yaac hiaangx camv gau. Weic zuqc yie maaih Facebook caux ziex cin nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo link caux wuov dauh, link caux wuov dauh. Yie buatc fangx gengh nzauh gau. Maaih deix m'sieqv dorn mingh ตลาด mingh maaiz, dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv daaih liuz dapv jienv ninh mbuo nyei mbuoqc, mv dapv longx, cuotv deix daaih liuz ganh dauh buatc, ganh dauh za'naaic aamx fangx, aamx fangx daaih za'naaic bungx cuotv, liuz ganh dauh aengx share cuotv liuz yie buatc. Se gorngv mbuo buatc ndau wuov nyei yietc nyungc i nyungc mingh nor, mbuo buatc yietc gouv i gouv nor bun cing gorngv maaih 90 gouv naaic mbuo zungv mv buatc. Nyungc-nyungc benx cuotv 5% taux 10% naaic maaih 90% mbuo mv buatc, mbuo mv hiuv. Mv baac ninh maaih ziangx nyei nyungc. Hnangv naaic, mv deix jauv naaiv ninh benx cuotv yiem jienv mbuo baamh gen nyei, yiem jienv mbuo nyei seix zaangc nyei. Ndau wuov zaah daaih gorngv ndau wuov nyei m'jangc dorn, dongh wuov mv deix 13 laanv mingh lorz ndau wuov nyei 30 laanv, 12 ziux mingh lorz 30 ziux naaiv. M'jangc dorn pou-tong aeqv, ndau wuov nyei maaih 32. Dongh wuov nitv zuqc ndau wuov nyei bueix doic nyei jauv nyei mienh wuov, zoux bun m'jangc dorn naaic pou-tong yiem ninh ziangh maengc naaic ninh ndau wuov nyei maaih, ninh bueix caux ndau wuov nyei ganh dauh naaic 32 dauh gu'nguaaic maengx. Yietc dauh mienh naaic, naaiv se pou-tong average hnangv, gauh camv deix, gauh zoqc deix naaic. Hnangv naaic, dongh wuov nitv zuqc bueix doic nyei inv naaic zoux bun m'jangc dorn mingh bueix ganh dauh naaic, ndongc haaix zoqc yaac pou-tong 32 dauh. Mangc gaax naaic camv camv. Hnangv naaic ih jaax hnoi cingx daaih maaih fu'jueiv ndau wuov nyei m'sieqv dorn, maaih ndau wuov gu'nguaaz camv gau daaih mv oix longc mingh zorqv guangc zorqv guangc zorqv guangc, zoux bun ndau wuov Planned Parenthood ndau wuov nyei duqv za'eix longx gau. Ih zanc Joe Biden bieqc mingh zoux jienv ndau wuov president liuz ninh aengx bun nyaanh camv camv nyei bieqc ndau wuov nyei mv norm gorn, dongh wuov mienh zorqv ndau wuov fu'jueiv sueih binc meih oix bueix haaix dauh bueix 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 daaih mv oix longc mingh zorqv guangc zorqv guangc zorqv guangc. Meih nyei ndau wuov nzou-zinh, yie nyei nzou-zinh dorh bieqc naaic mingh. Maaih mienh gengh maiv oix yietc deix, mv baac ninh daaih benx jienv nyei nyungc. Aeqv, yiem naaiv deix 12 ziux mingh lorz 30 ziux m'sieqv dorn, ndau wuov bueix ganh dauh naaic, pou-tong naaic 22 dauh. Hnangv naaic ndau wuov maaih gorngv waac mienh, maaih deix maaih jienv nqox mv baac aengx maaih gorngv waac mienh, weic zuqc mbuo nyei nqox ganh naaic ndau wuov nyei nyanc hopv nyei jauv bun mbuo mv gaux. Fai mbuo ndau wuov m'jangc dorn, ndau wuov nyei maaih jienv cai-doix mv baac nyanc hopv nyei jauv bun mbuo mv gaux liuz aengx mingh lorz ganh dauh. Zien-zien naaic mbuo mv qiemx zuqc mbu'naaic camv, ndongc naaic camv, mv baac weic zuqc wuov norm inv aapv mbuo daaih zoux bun zoux gauh camv faaux. Ninh mbuo zaah daaih mv deix yietc zungv dongh wuov nitv zuqc fai maaih bueix doic nyei inv hlo gau gunv ganh mv njiec mv deix naaiv. Ninh nyei nzungh, jangx gorngv taux wuov nzungh, nyungc-nyungc ninh maaih nzungh. Ninh nyei nzungh yietc nyungc nzungh se 72 gouv, se fu'jueiv faix nyei ziangh hoc zuqc domh mienh diex maac mborqv duqv doqc, mborqv sin zaangc, physical abuse. Faix nyei fu'jueiv zuqc domh mienh diex maac ong-gux fai dorh nyei mienh mborqv ninh mbuo hlo daaih naaic, zoux bun ninh mbuo doqc hnyouv, zoux bun ninh mbuo mun hnyouv nyei jauv haih 72 gouv aqv, benx naaic yiemc fu'jueiv. Liuz wuov 81 gouv dongh faix nyei zuqc ndo wuov nyei mienh caa. Maaih deix sieqv naaic gauh camv naaic sieqv. Faix nyei zuqc mienh caa, zuqc muoz-doic caa, zuqc gorx caa, zuqc domh mienh diex maac, zuqc ong-gux, zuqc ndo wuov nyei ganh dauh baeqv ga'hlen nyei mienh. Faix nyei ziangh hoc wuov zuqc caa. Mbuo hnamv taux naaiv, naaiv fungc haaix nor haih benx duqv hnangv nor? Benx duqv nyei. Bun norm nyungc zeiv mbuo hnangv jangx waac gorngv nor, support yie gorngv nyei waac, ndo wuov dengv yie gorngv nyei waac. Maaih mienh ong caa ganh nyei fun. Caa ganh nyei fun daaih liuz aeqv, mbuox fun mv dungx mbuox maa, mv dungx mbuox die. Zuov deix ong duqv sou sou nyaanh daaih ong bun 100 ndorn meih. Aeqv, laaic Janx mv hiuv, Janx zungv siou nzoih nzengc mv deix waac mi'aqv. Siou nzoih nzengc mv deix waac, siou nzoih nzengc mv deix sic. Nqa'haav fungx daaih bun yie muangx, yie zuqc muangx liuz yie zuqc faan, yietc liuz yietc liuz joux joux waac faan mingh fungx bun hungh jaa. Maaih fai? Maaih nyei. Zoux haaix nyungc ong-gux naaic maaih naaic nyungc hnyouv zoux bun ganh nyei guaav fun? Maaih nyei. Zoux haaix nyungc ganh nyei domh mienh diex maac maaih naaic nyungc hnyouv zoux bun fu'jueiv? Maaih nyei. Zoqc nyei fai? Mv zoqc. Camv nyei fai? Camv nyei, za'gengh camv nyei. Liuz aeqv, 97 gouv fai percent dongh wuov ninh mbuo heuc emotional abuse. Emotional abuse naaiv zuqc ndo wuov nyei waac, longc waac zioux, longc waac hemx, longc waac gorngv doqc nyei, corc zeiz ndortv hnyouv gauh camv jiex zuqc caa, gauh camv jiex zuqc mborqv. Hnangv naaic ninh maaih buo caax nzungh zoux bun mienh pou-tong gauh camv, nitv zuqc bueix doic nyei jauv. Liuz wuov mbuo zuqc mingh lorz buatc mv deix nzungh daaih tengx liuc leiz zorc. Maaih camv nyei nor, ndo wuov nyei, lueic mv gorngv aqv, mbuo ndo wuov kamx mv deix gorngv mbuox naaiv hnamv daaih ndo wuov mbuo bieqc hnyouv taux ninh mbuo zaah daaih nyei jauv. Liuz nzunc ninh mbuo ndo wuov mangc muonc. Nitv zuqc bueix doic nyei jauv haih zoux bun laanh baav mienh zoux cuotv naaiv deix sic. Dongh wuov nitv zuqc bueix doic nyei jauv fai dongh ninh mbuo heuc ndo wuov nyei sexually addicted individual, dongh wuov nitv zuqc bueix doic nyei jauv nyei mienh haih zoux cuotv nyei sic. Yietc nyungc ninh mbuo nitv laengh gaengv nyei fangx. Ninh mbuo gengh guenx gau laengh gaengv nyei fangx. Laengh gaengv nyei fangx naaic ninh mbuo maaih buangv nzengc ninh mbuo nyei computer. Ninh mbuo nyei cell phone naaic ndo wuov nyei ninh mbuo mv bun mienh mangc, ninh mbuo siou mv deix fangx naaic camv gau. Ninh mbuo nyei fangx, ninh mbuo nyei computer, ninh mbuo nyei phone naaic siou mv deix fangx camv gau. Yietv lengh deix nor ninh mbuo daaih paan mangc aqv. Yietv lengh deix ninh mbuo mingh lorz mangc aqv. A'jang wuov yie kamx, yie da'nqaang mingh bun mbuo mangc dangh ndo wuov nyei mv norm statistic. Ndo wuov nyei haiz mv oix gorngv camv ndongc haaix mv baac ndo wuov nyei oix bun mbuo ging hnyouv. Ninh mbuo ndo wuov zaah norm yietc norm zaah yiem 2018, ninh mbuo zaah 2000 laanh mienh. Janx naaic ndaangc ninh mbuo cuotv mv deix statistic naaic ninh mbuo gengh mingh zaah mienh nyei nyungc. Mv zeiz la'guaih hnamv la'guaih gorngv cuotv mbu'ziex gouv mbu'ziex gouv la'guaih ginv norm number daaih cai naaic ninh mbuo mv zeiz hnangv naaic zoux. Ninh mbuo mingh ndo wuov nyei heuc 2000 laanh mienh daaih gapv zunv doic liuz ninh mbuo naaic mv deix jauv. Naaic taux mv deix jauv ndo wuov nyei, aeqv, maaih naaiv mv deix 2000 laanh mienh naaiv maaih 10 laanh, 10 gouv, mv zeiz 10 laanh, 10 gouv benx nitv zuqc ndo wuov nyei bueix doic nyei jauv. Maaih 7 gouv m'sieqv dorn benx nitv zuqc bueix doic nyei jauv. Naaiv corc zeiz yiem mv deix 2000 mienh hnangv. Corc maaih ziex laanh nyei mienh camv gau ninh mbuo mv mingh naaic taux wuov. Liuz aeqv, yiem ninh mbuo gorngv nationally naaic se yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic 17% college students, 17% college horqc saeng. Ih jaax hnoi nor ndau wuov nyei zungv njiec gauh aiv deix, yiem high school bieqc taux ndau wuov college, 17% kungx dongh deix 2000 mienh ninh mbuo zaah daaih naaic hnangv, ndau wuov nyei haih buangh zuqc, nitv zuqc bueix doic nyei jauv. Hlo gau ndau wuov ninh nyei percent naaic hlang gau. Naaic bun maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz bun taux mbuo gorngv mbuo baamh mienh nyei hnyouv, mbuo hanc nyei jauv, mbuo oix nyei jauv naaic ninh butv cuotv ziex nyungc. Haaix norm dorngx, haaix norm douh zong, haaix norm deic-bung fai ninh mbuo heuc culture, dengv taux naaic nyungc jauv nor, naaic nyungc zuiz ninh oix hiaangx gauh camv. Weic zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung, mienh gengh hanc, mienh gengh ndau wuov nyei hengx taux ndau wuov nyei hinc ganh nyei buonv-sin bun ganh dauh, taan ganh nyei buonv-sin bun ganh dauh mangc, nzueic nyei jauv mv dungx gem, koi daaih liangv nyei bun mienh mangc, bun mienh mangc nyei jauv. Za'naaic zoux bun mbuo nyei mienh lunx mienh aqc duqv gunv ganh mv njiec. Liuz aeqv, yiem high school bieqc taux college nyei hnyangx-jeiv mbu'ndongx ganh naaiv hnangv, dongh wuov maaih nitv zuqc bueix doic nyei jauv camv jiex, hlang jiex. Liuz weic zuqc ninh mbuo buonv-sin hormone naaic jiez gorn butv yiem mv norm qangx camv jiex. Dongh wuov maaih nitv zuqc bueix doic nyei jauv nyei mienh nor, ninh mbuo nitv laengh gaengv nyei fangx. Liuz ninh mbuo yaac maaih bueix doic henv, bueix doic henv, bueix doic ndau wuov nyei kungx lorz qangx, lorz qangx, lorz qangx hnangv nyungc. Ninh mbuo yaac kuanv tien, ninh mbuo yaac hengx ndau wuov gorngv waac-zaanc. Dongh nitv zuqc nyungc mienh naaiv ndau wuov mbuo mangc, haaix dauh mienh naaic ninh haiz ninh kungx oix mingh wuov bung. Maaih deix dien hnyouv yaac mbuo gorngv deix nyungc nyungc baav waac, mbuo mv gorngv mingh hnangv wuov, mv baac ninh za'naaic cai mingh wuov longc. Mbuo gorngv nyei ndau wuov longx nyei jauv, mv baac dongh wuov norm waac, dongh wuov joux waac ninh haih caeqv mingh longc, longc i bung, liuz ninh za'naaic dorh joux waac longc mingh waaic wuov bung, la'hlo wuov bung. Se gorngv ninh haiz ninh guenx bung nor, m'dauh lov, m'dauh m'jangc dorn fai m'dauh m'sieqv dorn naaic, ninh zungv nitv zuqc naaic nyungc baengc mi'aqv. Ninh zungv maaih naaic nyungc baengc mi'aqv. Ninh nyei nqorngv-famv cingx daaih zanc-zanc buih jienv. Yietv haiz fatv diqv dien naaic, ninh za'naaic mborqv bieqc wuov mi'aqv. Mbuo haiz jiex nyei, mbuo buatc jiex nyei, mv nyungc mienh, mv nyungc janx. Liuz ninh mbuo aamx ndau wuov nyei laengh gaengv nyei fangx, ninh mbuo aamx ninh mbuo ganh, ninh mbuo aamx ninh mbuo ganh ndau wuov nyei mv zuqc lui-houx nyei fangx daaih juix mingh bun doic. Wuov camv gau ih zanc weic cell phone ba'laqc mbienc jiex ndaangc cuotv mingh. Ninh mbuo haih zoux bun mienh zoux zuiz gauh hiaangx gauh camv jienv faaux. Cell phone naaiv longx gau tengx mbuo maaih ziex nyungc, mv baac cell phone naaiv mbienc gau bun mienh bangc naaiv zoux zuiz. Liuz zoux bun naaic nyungc mienh mv hiuv duqv nyaiv. Ninh mbuo gorngv nyei waac yaac mv hiuv duqv nyaiv, ninh mbuo zoux nyei sic yaac mv hiuv duqv nyaiv, ninh mbuo zorng-zuqv yaac mv hiuv duqv nyaiv. Yietc zei hinc ganh nyei buonv-sin nqaengc, ninh mbuo gorngv yietc zei yaauc. Zoux haaix nyungc mienh ndau wuov nyei lui-houx longx gau, lui ndau wuov nyei lui longx gau, houx ndau wuov longx gau, ndau wuov nyei mv oix zuqv. Dorh mingh bun ndau wuov nyei nauz ngaatc tong nzengc, bun ndau wuov nyei ngongh nziuc liuz liev cuotv daaih mbuo mingh maaiz jaaix jaaix nyei zuqv. Yie mv zeiz gorngv dongh naaic deix mienh aah, maaih nitv zuqc nyungc baengc lorqc. Mv baac mbuo nyei sin naaic, mbuo zorng-zuqv nyei jauv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic biux mengh gorngv mbuo hnangv haaix nor taaih mbuo norm sin zaangc. Mienh lunx mienh mv oix yie gorngv deix waac bun ninh mbuo lorqc. Liuz maiv goux ganh nyei sin aqv. Laanh zanc ganh nyei sin. Maaih mienh mingh maaic sin, m'jangc dorn maaic sin, m'sieqv dorn maaic sin. Maaic sin nyei mienh naaiv gauh camv naaic dongh deix buo norm nzungh dongh jangx yie mbuox mbuo naaic. Physical abuse, sexual abuse, emotional abuse. Buonv-sin zuqc baaic waaic, buonv-sin zuqc mun zuqc nyaiv, ndau wuov nyei zuqc caa, caux ndau wuov zuqc nyiex, ndau wuov hniev nyei waac zoux bun mbuo ndortv hnyouv, mun hnyouv, mbuoqc duqv. Mingh bueix, maaih, mingh bueix fai hienx ganh dauh nyei cai-doix. Maaih deix zoux bun mienh hanc ganh dauh nyei cai-doix. Daaih liuz aeqv, maaih mingh bueix mienh nyei cai-doix. Maaih deix nor ndau wuov nyei, mv daan naaic hnangv, mingh mingh caa fu'jueiv. Maaih deix mingh caa fu'jueiv, maaih deix mingh maaic sin, maaih deix benx dongh saeng. Maaih deix benx dongh saeng hnangv nor haih benx dongh saeng, weic zuqc ninh mbuo caux dongh m'jangc bueix caux m'sieqv, liuz m'sieqv bueix caux ndau wuov m'jangc naaic ganh nyungc eix leiz. Liuz weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ba'laqc ndau wuov nyei mauv camv jiex jaax mingh liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo nyei nqorngv-famv za'naaic lunc waaic mingh. Liuz aeqv, zoux bun dauh baav za'naaic mbuoqc mv duqv qiex jiez daaih aqv, tiuv ganh mingh benx dongh saeng. Maaih deix m'jangc tiuv benx m'sieqv, m'sieqv tiuv benx m'jangc. Maaih deix ndau wuov gunv ganh mv njiec liuz mingh bueix saeng-kuv. Meih mbuo ndau wuov hiuv duqv fai mv hiuv, mv baac duqv camv hnyangx aqv. Maaih dauh janx yiem Eastern Washington. Ninh yiem Eastern Washington, ninh mingh bueix ninh nyei maaz. Bueix maaz liuz zuqc maaz ndiqv ninh. Zuqc maaz ndiqv ninh liuz ndau wuov nyei mangc daaih gu'nyuoz hnyouv faaux nziaamv daic aqv. Ninh nyei doic buatc liuz, ninh nyei doic ndau wuov nyei dorh ninh yiem Eastern Washington mingh taux Harborview Hospital, mingh taux mienh zorqv ninh doic ndau wuov tor cuotv daaih guangc jienv wuov, ninh zungv mv oix mangc, ninh zungv ndau wuov nyei weic zuqc ninh doic zoux nyei jauv la'hlopv cuotv mingh. Ninh zorqv ninh doic daaih zorqv naaic bungx guangc jienv wuov, ninh zanc niouv jienv luotv mingh mi'aqv. Mbuox janx gorngv, mv dauh lo ndau wuov nyei zuqc maaz ndiqv. Liuz zorc mv longx daic mi'aqv. Daic yiem Harborview Hospital. Mingh bueix maaz zuqc maaz ndiqv. Liuz aeqv, nqa'haav laai wuov za'gengh ba'laqc jiex jaax cong mingh gunv njiec, maaih mienh mingh bueix janx-daic. Mbuo gorngv naaic hnangv nor haih benx duqv? Maaih nyei. Za'gengh gunv ganh mv njiec nyei, maaih laanh baav yiemc baav mienh mingh taux naaiv norm dorngx mingh. Baamh mienh nyei sic, baamh mienh nyei zuiz gengh la'hlopv haic, zoux bun Tin-Hungh maiv a'hneiv yietc deix. Nitv zuqc bueix doic nyei jauv-louc, maaih deix zuqc mienh gorngv doqc mbuo nyei buonv-sin. Maaih dauh baav ninh mbuo faix nyei ziangh hoc fai ninh mbuo hlo benx sieqv dorn hoh saeng nyei ziangh hoc, ndau wuov mienh kungx gorngv doqc ninh mbuo buonv-sin. Gorngv doqc ninh mbuo buonv-sin, ninh mbuo haiz nyei buonv-sin naaiv daaih mv zanc, ndau wuov daaih maiv hnyouv jaax-zinh aqv. Nyei domh mienh yaac gorngv ndau wuov yie mv maaih jaax-zinh. Ndau wuov mienh camv yaac gorngv yie nyei buonv-sin naaic maiv hnyouv jaax-zinh. Hnangv naaic se sueih binc aqv. Haaix dauh oix bueix bueix, oix ndau wuov bun zuiz longc hnangv nor yaac duqv aqv. Ninh mbuo hnangv nor mun hnyouv dingc hnyouv daaih hnangv nor zoux. Maaih deix zuqc mienh mborqv, zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux kouv nyei jauv, bun ninh mbuo siouc kouv daaih. Se gorngv mbuo ndau wuov nyei benx nitv zuqc yiem dongh muangx yie zunh doz ih hnoi nyei mienh, se gorngv haaix dauh fai meih mbuo hiuv duqv doic, meih mbuo nyei doic maaih nitv zuqc bueix doic wuov deix mienh, ninh mbuo mv haih ndau wuov dorh diuv daaih bangc, mv haih dorh in daaih bangc, weic zuqc mv deix mienh naaiv maaih deix naaic se gorngv ninh mbuo lorz nyanc hopv mv gaux nor, ninh mbuo kouv daaih. Liuz nor ninh mbuo dorh in, dorh diuv, dorh กัญชา, dorh diex nyungc henv nyei ndie daaih tengx ninh mbuo bueix m'njormh. Lungh muonz zanc naaic ninh mbuo mv haih m'njormh. Ninh mbuo aqc duqv m'njormh gau, m'njormh oix bueix m'njormh naaic nqorngv-famv hnamv hanc nyungc hanc nyungc, hanc wuov dauh nyei buonv-sin, hanc wuov dauh nyei buonv-sin, zoux bun ninh mbuo mv haih m'njormh. Liuz ninh mbuo kouv daaih mv haih mingh zoux gong, mv haih zoux gong, mv haih lorz zinh lorz nyaanh, zuqc ndau wuov gong-ziouv zunc mbuo cuotv gong. Ninh mangc gaax maaih ziex nyungc aqc nyei jauv. Liuz ninh mbuo oix zuqc ndau wuov bangc diuv bangc in bangc ziex nyungc ndie baqv ninh mbuo, tengx ninh mbuo haih m'njormh. Aeqv, mv gunv mbuo ganh fai ndau wuov mbuo nyei doic haaix dauh nitv zuqc mv deix jauv, da'yietv, cin-maanc mv dungx nyaiv. Cin-maanc mv dungx nyaiv. Oix zuqc mingh lorz ndie-sai tengx. Se gorngv ndie-sai mv haih tengx, oix zuqc mingh ndau wuov nyei lorz ganh nyungc za'eix tengx. Oix zuqc mingh naaic lorz mienh. Gauh camv se mbuo mienh nyaiv, buang hmien diev nyaiv liuz qaqv ndau wuov diev mbuo nyei zuiz gunv mbuo fai mbuo maaih nyei baengc. Longx nyei za'eix, tov zuiz, oix zuqc zatv ganh njiec daaih. Maiv dungx biaux mingh lorz dorngx bingx. Ih jaax hnoi ndau wuov mienh yietv maaih mv deix jauv ninh mbuo kungx bingx bingx weic zuqc nyaiv nyei jauv. Liuz wuov zanc naaic bun zuiz butv jienv butv jienv butv jienv daaih, setv mueiz daaih, zoux hoic ganh nyei maengc. Mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih za'eix bun mbuo. Mv gunv mbuo nitv zuqc haaix nyungc zuiz, mv gunv mbuo nitv zuqc haaix nyungc baengc, mv gunv mbuo nitv zuqc haaix nyungc aapv eix, Ging-Sou nyei waac haih tengx mbuo zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei sin, caux zorc mbuo nyei lingh wuonh. Baamh gen nyei ndie, mv gunv ndie-sai ndongc haaix guai ndongc haaix longx, haih maaih ndie tengx mbuo zorc duqv mbuo nyei sin zaangc hnangv, maiv haih zorc mbuo nyei hnyouv, yaac maiv haih zorc mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic setv mueiz ndau wuov hlaau zunv taux mv norm hoc-dauh se maaih camv nyungc nyei gapv-jaaix dongh wuov mbuo zuqc dingc weic mbuo ganh. Mv baac longc jienv nyei juqv nyungc gapv-jaaix bun mbuo zuqc dingc weic mbuo ganh se, da'yietv se yiem nyanc hopv, da'nyeic yiem zinh nyaanh, da'faam yiem longc ziangh hoc, da'feix yiem liuc leiz ziangx gong-bou, da'hmz gunv ganh nyei mbietc, gunv ganh nyei nzuqc meix, da'luoqc bueix doic nyei jauv. Corc maaih camv nyei mbuo mv duqv gorngv. Mv gunv yie gorngv ndau wuov ndongc naaiv camv mv baac corc zeiz maaih camv haic dongh wuov nyei mv duqv gorngv taux. Mv gunv hnangv haaix nor, bun mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac taux hnangv haaix nor dingc gapv-jaaix weic mbuo ganh. Mv dungx bun mbuo ganh nyei hnyouv ndau wuov dorh mbuo mingh zoux dorngc Tin-Hungh. Mv dungx bun seix zaangc nyei aapv eix cui mbuo daaih bun mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Yaac mv dungx bun Saadaan daaih nyei hlang koux hlopv mbuo, zoux bun mbuo dorngc Tin-Hungh. Hnangv mbuo ndau wuov nyei yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo oix juangc jienv daux gaux liuz dangh mbuo daux gaux weic ndau wuov nyei jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hoqc ziangx, hoqc dorng gapv-jaaix weic mbuo ganh. Mbuo norm ziangh hoc mbuo daux gaux se lengc jeiv nyei weic Ging-Sou nyei waac taux ndau wuov nyei gapv